Buen día. Chichita. ¿Cómo está? Buen día, ¿cómo andás? Buen día, bien, bien. Sí. Qué bueno verte. Sí. ¿Cómo estás? Todo muy bien, gracias a Jehová. Qué lindo verte, che. ¿Seguís en tu casita ahí, en, al lado del hospital? Sí, todavía estoy aquí. Sí, ah, sí. bueno. Bueno, Sí, mientras sí. estás cuidada, mientras estás Sí. cuidada, Sí. no hay problema. Así de paso no estás sola, tampoco estás acompañada. Hola, Mimi. Hola, Magda, ¿cómo estás? Hola, Bien. Jesús. ¿Cómo estás? Hola, Chichita. Ah, Hola. ¿Cómo estás, Bien, Chichita? bien. ¿Dónde andas? Bien, bien. Acá. Se fue la cámara. Veo se que apartó están de la bien. cámara. Ahí está. Sí, sí. Se Buen pone día, todo. Jero. Buen día, Cristina. Buen día. Día. Mba'éichapa pene ko'ẽ? Mirta. Che, ko'ẽ porã nde. Ande. Ya ve. Tengo que aprender a hablar, chicos. Buen día, Mba'éichapa Buen pende día. ko'ẽ. Buen día, Kuñakuéra. Gladys. Hola, buen día, Joel. Mba'éichapa. Hola, Buen Jero. día. Buen día, ¿qué tal? Buen día. ¿Qué tal? ¿Qué andás? Hola, Gladys, Chichi, ¿cómo Joel, estás? Mimi, Magda, Hola, Cris. Buen día a ¿Cómo todos. andan? Oime, ko'ápe Hola, roime. Mirta. Buen día. ¿Cómo Hola. están? Buen aporte, Bien. Miguel. Tranquilo, Panguiro. Okýta, ápe oĩ. Okýta. Ni ehykuavo la tiempo oky mboyve, Miguel. Está lloviendo. ¿Eh? Estuvo lloviendo. No engañó. Anda, está por Dios. No engañó. Magdalena porque esta recién se entera que estuvo lloviendo. Ah, ¿ya llovió por allá? Porque de Sí, acá lo veía hay mucha bien negro parada. acá en esa zona, bien. Cayeron unas gotitas nomás. Ah, Gaby, Hola, ¿cómo ¿cómo les andás? va? va a llover acá entonces. ¿Bien? Y Bien, ahora se todo bien. nubló porque estaba saliendo el sol y de un lado venía el sol, del otro lado venía la nube y le ganó la nube. Se llegó la nube. Che, Mimi, ¿por tu casa no llovió? ¿Eh? ¿Eh? ¿Por tu casa no Hola, llovió? Ari. Hola, Debo. Sí, llovió un chaparroncito. Ah, Pero bueno. Ay, Dios mío, estoy loca. Bueno, después agarrar otra. Buen día, hermano Pisatuti. ¿Qué tal, Hola, Débora? Mirta, ¿cómo estás? Portillo, Portillo. Mba'éichapa. Juanita. No, mira allá. Que hay internet, porque está. Bueno, hermanos, voy a ir silenciando, así en un minutito arrancamos. Avy'aiterei che hermanokuéra, ame'ẽvo peẽme la bienvenida ko este día. Jahecháta pe ñemañaha, pe cuarta parte, ha'éva hína pe sábado ka'arukue, pe aty guasu, perdón, sábado ka'arukue, ha avei ñepyrũrã jahesa'ỹijóta pe ñemañaha artículo número 22. Péro jajapo mboyve ko mba'e, ñamomba'eguasúta ñande Ru Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe número 89, purahéi 89. Thank you. Ñembo'e. Ore Ru marangatu Jehová, nde ha'e hína pe ijyvatevéva, nde ha'e hína pe ipu'akapáva, upévare ha'e peteĩ privilegio ha rovy'aiterei roforma haguére parte de tu pueblo, roĩ haguére ápe ko lugar de reunión virtual, Jehová, ikatu hag̃uáicha roaprendeve ndehegui. Ñepyrũrã rohesa'ỹijóta pe ñemañaha, katuete orepytyvõtava ikatu hag̃uáicha ore arandu ha ikatu hag̃uáicha péicha siempre roservi ndéve enterovéva nde reipotaháicha. Avei rohecháta pe aty guasu tres diagua, pe sección del sábado por la tarde. Roipotaite ningo Jehová roguenohẽ el sumo, roĩ atento ha roentende porã Jehová, ani hag̃ua mba'eve oredistrae. Jaikuaa ningo ke sapy'ánte roime ore rógape ha sapy'ánte ikatu oĩ mba'e oredistraéva, ani hag̃ua oiko upéva, sino ke roime hag̃ua atento, roguenohẽ hag̃ua pe puntos principales opytáva oréve, ore korasõme, ha pe iñimportantevéva roaplika ore rekovépe. Roñembo'e Padre Santo ore hermano-kuéra oĩva situación ijetu'úva, taha'e ore congregación pegua, ikatu hína oĩ hasykatúva, ohasáva problemas económicos, problema emocional, térã ambue problema, Jehová. Por favor, eme'ẽmína chupekuéra nde pu'aka, nde Espíritu Santo, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oguerohasa ko'ã mba'e, oikuaa avei ke noiméi hi'año ore iñermanokuéra, roime hína hendivekuéra roipytyvõ hag̃ua, ha pe iñimportantevéva, nde, Jehová, nde eme'ẽ chupekuéra ipo ikatu hag̃uáicha osegi tenonderã. Avei umi ermáno oĩva ambue tetãme, oĩva préso, ojepersegíva, Jehová, por favor eipytyvõmína chupekuéra. Sa'ipaitéma ofalta hína oñehundi hag̃ua ko múndo, upévare tekotevẽ rosegi roaguanta. Ha rojapose entéro mba'e ndéve ndegustáva, ikatu hag̃uáicha roime pe múndo pyahúpe. Avei rojerure ndéve ore perdonami hag̃ua ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos ha manterei rojavy ne renondépe. Upévare, por favor, Jehová oreporiahuverekomína. Entéro ko'ã mba'e norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús réra rupive ha hérape ro'e ndéve. Taupéicha. Jahechaguéicha ko este día ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe artículo ojestudiáva número 22, umi consejo ñanepytyvõtava ñanearandu hag̃ua. Ha pe, pe texto omopyendáva ha'e hína Proverbios 2.6. He'i, Jehová ñanemoarandu. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, jaikuaa ke Salomón ha Jesús ha'éva mokõi kuimba'e iñarandueterei va'ekue. Péro ndaha'éi ijehegui reínte, Jehová la omoarandu va'ekue chupekuéra. Upévare, ko artíkulope jahecháta unos kuánto konsého ome'ẽ va'ekue Salomón ha Jesús, ha ñaanalisáta mba'éichapa umíva ikatu ñanepytyvõ jahecha hag̃ua hendápe porã pe pláta, ñande traváho ha avei ñandejupe voi. Jahecháta avei unos kuánto ermáno experiénsia ohechaukáva mba'éichapa ideprovechoitereíta ñandéve jasegíramo avei umi konsého oĩva la Bíbliape. Así que jahecháta ko'ã mba'e ko artículo. Así que peẽ che pytyvõ rupi ikatúta ñaguenohẽ pe mba'e iporãvéva ko artículo-pe ha ñañebeneficiáta oñondivepa pende comentario rupive. Upévare ñañepyrũta pe párrafo 1-gui ha upearã poroinvita jaleemi hag̃ua Proverbios 4:7. Mávapa oleese Proverbios 4:7? Hermana Fidelina. Pe arandu ningo pe iñimportantevéva hína, upévare reñeha'ãva'erã ne arandu, ha umi mba'e rekonsegíva apytépe eñeha'ãva'erã avei ne entendído. Muy bien, iporãiterei la nde lectura, Fidelina. Pe porandu uno he'i, Mba'érepa enterovetéva ñaikotevẽ arandu oúva Jehovágui? Hermana Cristina. Pe arandu ha'e, perdón, pe arandu ningo pe importantevéva hína porque upéva ñanepytyvõ ko'ág̃a rupi jadecidi porã hag̃ua heta mba'e. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Así que pe arandu iporãva mba'e arandu ha'e hína. Porque ikatu jave mokõi arandu. Hermana Débora. He'iháicha Proverbios 2.6, Jehová ome'ẽ pe arandu añetéva, no? Ha ha'e pe he'iháicha pe párrafo pe arandu ka'atýre, no? Que no, ndaikatúi ome'ẽ ñandéve pe arandu ñaikotevẽva jadecidi porã, sino que Jehová tuichave ñaranduve enterovévagui. Ah, ahí está, muy bien. Así que pe arandu iñimportanteve ha'e pe Jehovágui oúva. Ahora jahecháta mba'épa ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahupyty upe arandu. Párrafo 2. Mba'épa ñanepytyvõta ñande arandu hag̃ua? Mirta, hermana Mirta. Por ejemplo, ikatu ñaanalisa umi consejo ome'ẽva'ekue mokõi kuimba'e iñaranduetéva, iñaranduetereíva. Peteĩ, peteĩva hína Salomón. Muy bien, Mirta. Upeichaite. Hermana Luisa. Ah. Bueno, jareko mokõi ejemplo iporãitereíva, primero ocita Salomón ha upéi Jesucristo. Ha la iconsejo ñande ayuda jadecidi porã hag̃ua ha ñane arandu hag̃ua al mismo tiempo. Muy bien. Ha mba'épa he'i va'ekue voi la Biblia Jesúsre? Hermana Mimi. Bueno. ¿Tengo abierto? ¿Tengo abierto? Sí, sí, sí. Ahí está. Ah, bueno, perdón, perdón. Bueno, he'iháicha la Biblia, ¿no? Porque pe arandu ome'ẽ va'ekue tanto Jesúspe, pero a Salomónpe avei, Ñandejára Jehová. Muy bien. Upeichaite. Pe porandu 3 he'i, mba'épa jahecháta ko artículope? Mba'épa jahecháta ko artículope? Hermano Gabriel. Jahecháta mokõi ejemplo, jasegi hag̃ua. Primero, umi consejo ome'ẽva'ekue Salomón primer tiempo de su vida, porque ha'e oservi fielmente Jehovápe. Primer tiempo. Ha upe Cristo Jesús que entero tiempo de su vida oservi fiel Jehovápe. Muy bien. Ha mba'épepa ñanepytyvõta ko'ã mba'e jahechátava? Hermana Magdalena. Bueno, por ejemplo, que ñanepytyvõ jahecha hag̃ua hendápe porã pe plata, ¿no? Por ejemplo, ha avei pe trabajo, ha, por ejemplo, mba'éichapa hasta mba'éichapa ñamba'apo va'erã. Mba'éicha pevépa ñamba'apo va'erã, porque no me salió, perdón. No, muy bien, se entendió. Upeichaite, Magdalena. Así que ko'ã mbohapy mba'e jahecháta hína ko'ág̃a. Ñepyrũrã ñañepyrũta pe ñañe'ẽ pe plátare. Ndovaléi ñapensa pe plata iñimportantetereiha. Así que pe primer porandu, pe oñe'ẽva ko témare, ha'éva hína pe párrafo 4, he'i, Mba'épepa idiferente va'ekue Salomón ha Jesús? Mba'e diferencia oĩ va'ekue? Hermana Juanita. Que mokõivéa kuri iñarandu, no? Pero Salomón ha'e irrikoiterei akue, ha'e oiko lujo apytépe, no? Ha jahecha haguéicha, pe ejemplo jahecha Jesúsre que ha'e imboriahumi va'ekue, ha aparte he'iháicha ko Mateo-pe, no? Que incluso umi aguara oreko ke hag̃ua ha umi guyra oreko hupa, pero Jesús he'i que ndorekói hague iñakã orreposa hag̃ua, opytu'u hag̃ua. Así que jahecha haguéicha ha'e iñhumildeterei va'ekue. Upévape la idiferencia hikuái. Ah, ahí está. Muy bien. Hermana Gertrudis. Y igualmente, tanto Salomón como Jesús veían las cosas materiales con equilibrio, porque la sabiduría de los dos venía de Jehová. Muy bien. Upeichaite. Ko'ág̃a jahecháta párrafo 5-pe poporandu he'i, Mba'épa opensa va'ekue Salomón pe plátare? Ahí las chicas. Sí, Kiara. Salomón ohechakuaa oĩha heta mba'e iñimportánteva pe plátagui. Ha'e he'i va'ekue, Ikuentave umi hénte imandu'a porã nderehe, nde pláta heta rangue. Muy bien. Upeichaite. Ha avei mba'épa he'ive? Familia Acosta. No, ahí. Bueno, ha'e ohechakuaa que plata oikotevẽ hag̃ua ojogua hag̃ua umi mba'e oikotevẽva, pero ha'e ohechakuaa avei pe plata ndaha'éi iñimportantevéva pe oguerekóva. Muy bien. Exactamente. Ha pe consejo jatopa Proverbios 23, 4 ha 5. Mba'épa mba'épepa ñanepytyvõ? Hermana Luisa. Bueno, he'i ñande ani hag̃ua ñakonfiaiterei pe ñande plátare porque ikatu peteĩ tesapirĩme japerdepaite ha japyta mba'evete'ỹre, pero la sabiduría opyta ñanderehe para siempre, ñande salva. Ajépa upéicha. Iklaroiterei, no? Mba'épa opensa va'ekue ñepyrũrã Salomón pe plátare. Ha jahecháta ko'ág̃a mba'épa opensa Jesús. Jaleemi por favor Mateo capítulo 6, versículo 31 al 33. Mávapa oleese? Mateo 6, 31 al 33. Hermana Natalín. Upévare, aníkena núnka pejepy'apyeterei ha peje, Mba'éiko la ro'útava? Térã, Rorekóta piko y ro'u hag̃ua? Térã, Mba'e piko romondéta? Ko'ã mba'e rapykuéri ningo oiko tarovaite umi hénte ndoikuaáiva Ñandejárape. Péro pende Ru oĩva yvágape oikuaa voi peẽ peikotevẽha entéro ko'ã mba'e. Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Muchas gracias, iporãiterei la lectura. Peporandu 6 he'i, Mba'épa Jesús opensa va'ekue pe plátare? Hermana Cristina. Jesús oreko peteĩ punto equilibrado, ¿no? De plata, porque, por ejemplo, pe primer milagro que ha'e ojapo va'ekue okonverti va'ekue peteĩ vino iporãitereíva, no? Avei oreko peteĩ ao, ao hepytereíva, no? Pero Jesús, Jesúspe guarã pe plata ndaha'éi va'ekue lo importantevéva. Muy bien, upeichaite. Ha mba'e konséhopa ha'e ome'ẽ Mateo 6:24-pe? Hermana Fidelina. Jesús he'i va'ekue voi disípulokuérape, Avave ndaikatúi oservi esklávoramo mokõi patrónpe, ndaikatúi peservi Ñandejárape ha avei pe pláta rapykuéri. Ahí está, muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Mimi, hermana Mimi. Se me fue. Ahí te estamos Ahí me escuchando. escucha. Bueno, Jesús Sí. he'i va'ekue, bueno, Jesús he'i va'ekue, no, que ñamotenonde va'erã Ñandejára reino, Jehová katuete ome'ẽtaha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Así que ñandajajapy'apýi va'erã pe plata. Muy bien, upeichaite. Así que, ko'ã punto de vista oguereko va'ekue Salomón ha Jesús, ñandepytyvõiterei avei ñandéve. Pero jahechamína ko'ág̃a peteĩ ejemplo ñande tiempo pegua. Mba'épa opensa, párrafo 7, mba'épa opensa pe plátare peteĩ hermano ha mba'éichapa upéva oipytyvõ chupe? Hermana Débora. Y jahecha que ko hermano odecidi omotenonde Jehová servicio ha upearã oiko sencillomínte, ¿no? Upéicha ikatu oparticipa hetaiterei proyecto, ¿no? Jehová organización ojapóva. Ha upéva opermiti chupe ohupyty heta mba'e iporãva, por ejemplo, amigo tee, o oñeñandu vy'ápe, ha ha'e oñeme'ẽ en cuenta que ndaipóri mba'eve ikatu ohupyty plata rupive ome'ẽva pe vy'a, ome'ẽva servir Jehovápe. Ajépa upéicha. Iporãiterei Débora ne comentario. Ha mba'épa ñaaprende pe ta'angágui? Mba'épa ñanembo'e? Hermano Javier. No, ha che agregase kuri pe comentario, no? Me hermana Débora que hermano ohechakuaa que pe plata ha'e ikatúva ojapo, no? Ha'e ijupe g̃uarã, pero Jehovápe g̃uarã ndaha'éi mba'eve, no? Pe plata ha'e ikatúva ogana kuri odecidi odecidi oiko upéva rapykuéri. Pero jahecha que ha'e opreferi omba'apo Jehovápe g̃uarã, no? Ha Jehová ndaha'éi ome'ẽtava chupe plata, sino jahecha que Jehová he'i omosentido la hekove, no? Ombovy'a chupe ha ome'ẽ chupe persona, amigo ikatúva orrodea chupe ha ome'ẽ chupe pe felicidad iporãva. Ahí está, muy bien. Upeichaite, Javier, iporãiterei. Ah, hermana Sabrina, pues. Sí, ha pe ta'angápe jahecha, no? Mokõi hermano, hermano-pe, ha pe hermano iba izquierda-pe, Juan, ha pe otro hermano Tomás, no? Ha'ekuéra oĩ la misma congregación-pe he'i. Pero jahecha por un lado Juan, oreko la peteĩ auto, no? Ha ha'e dice que operdeterei tiempo, no? Olava hag̃ua chupe, omboverapa hag̃ua, no? Pero en el caso de Tomás, avei oreko, no? La hi'auto. Pero dice que ha'e oiporu, no? Oho hag̃ua la predicación, oho hag̃ua la reunionhápe, no? Incluso ogueraha otro hermanokuérape, no? Así que ha'ekuéra oreko cosas material, no? Pero uno ojehechauka hag̃uánte, no? Ha pe otro hermano, en caso de Tomás, oiporu Jehovápe g̃uarã upéva, no? Muy bien. Iporãiterei la ne comentario, Sabrina. Gracias, mandé hermano líder o familia Espinola. Espinola. Sí, ha ohechaukaháicha ja pe foto. Los dos vehículos ajépa orrequerí esfuerzo porque pe siervo ministerial oreko hag̃ua pe auto heta avei omba'apo, pero ha'e ijequilibrado. Oha'anga ha'e Jesús ejemplo, noha'angái Salomón. Salomón oreko de visiopa va'ekue. Pero Jesús no, Jesús omba'apo va'ekue pe oikotevẽmívante omantene hag̃ua ifamilia porque omano rire ipadastro, ha'e opyta va'ekue ajépa a cargo. Pero upéicharamo jepe ha'e siempre omotenonde Ñandejára Reino. Entonces pe ohechauka haguéicha ñande hermana pe comentario-pe, omboverapa he'ise que ome'ẽ atención más de lo debido. Entonces ñantende hag̃ua péva ideprovecho la vehículo, pero ho'úramo ñandehegui tiempo, upéicharamo ko'ã ko imagen ñaneipytyvõta ñamejora hag̃ua. Muy bien. Upeichaite, líder. Iporãiterei avei grande comentario. Hermana Gladys. Ha ojechaukaháicha ko hermano ejemplo, pe plata nunca ñanembovy'amo'ãi javy'aháicha Jehová servicio-pe, upe avei qué importante, no? Ajépa upéicha. Peichaite hína. Iporãiterei, Gladys. Jahasa ko'ág̃a pe ótro mba'e jahechátava kuri, pe trabajo, he'i. aníkena ñapensa pe trabajo iñimportantetereiha. Jaleemína por favor Eclesiastés 5, 18 ha 19. Mávapa oleese. Eclesiastés capítulo 5, 18 ha 19. Hermano Sergio. He'i péicha, Che ahechakuaa iporãha ko mba'e, peteĩ persóna okaru, ho'u vevída ha ovy'a omba'apo pohýivo. Ha'e ningo heta ojesakrifika oikove aja ko yvy ape ári pe tiémpo Ñandejára ome'ẽ va'ekuépe chupe. Upéva hína peteĩ prémio. Ñandejára ome'ẽramo peteĩ persónape rrikésa ha heta mba'e, ha opermitírõ chupe odisfruta umívagui, ha'e oaprovecha ha ovy'a va'erã omba'apo pohýivo. Upéva ningo peteĩ rregálo Ñandejára ome'ẽva. Muy bien, gracias mande Sergio iporãiterei la nde lectura. Pe porandu ocho he'i, Mba'épa opensa va'ekue Salomón pe trabajo-re? Eh, Mirta. Ahí te habilito, Mirta, dame un segundito. Ahora sí, ahora sí. Ha ha'e opensa va'ekue pe trabajo iñimportanteterei ha así que o, mediante upéva ovy'a pe persona ajépa nde odisfrutáre pe trabajo pohýi orekómo jepe ha odisfruta pe itrabajo. Pero ndaha'éi upévante los dos ani hag̃ua hesarái Jehovágui avei aje omoĩ'a chupe g̃uarã tiempo avei ndaha'éi la todo trabajo. O sea, cada uno oreko'ã ilímite aje. Ajépa upéicha. Upeichaite, no? Ha mba'eichagua trabajo-pa la ombovy'ave va'ekue Salomónpe? Jahecha upéva hína Primera Reyes 6, 38 ha 9, 1. Eh, familia Espínola. Sí, ha eh, Salomón orrekono orrekonose va'ekue oĩha ótra kósa ikatúva ombovy'a chupe, upéva ha'e hína omba'apo Jehovápe g̃uarã. Ajépa upéicha. Ha peẽ che hermanokuéra, pehechakuaámapa ko mba'e? Ha'épa lo mismo jaju kane'õkue predikasióngui térã jaju kane'õkue ñande trabajo seglar-gui? Eh, hermana Fidelina. Eh, nahániri, porque Salomón he'i que eh, iñimportantevéva, dice, peteĩ mba'e, mba'énte la iñimportantevéva, importantetéva, respeta va'erã Ñandejárape ha ejapo imandamiento he'íva. Entonces, eso es lo que produce felicidad, avy'a. Upeichaite. Muy bien. Iporãite, hermano Sergio. No, legalmente ndaha'éi lo mismo, ¿no? Porque uno puede trabajar seglarmente y como nuestra obligación diaria, y uno termina cansado, pero no hay una satisfacción, una felicidad completa. Pero cuando volvemos del ministerio, sea donde estemos, o de una asamblea, una reunión, y el cuerpo no nos da más, pero venimos contentos, ¿no? Venimos felices, disfrutando de, de lo que hemos aprendido, porque es justamente lo, lo que necesitamos, ¿no? La parte espiritual. Ahí está, muy bien. Upéva nde'iséi avei que nañamba'aposéi, ¿no? Eso no, no trabajamos seglarmente, trabajamos y, y como he'iháicha Salomón, péva ñanembovy'a, pero ja'e equilibrado. Ha jalehítaramo trabajo para Jehová, trabajo para seglar, katuete javy'aséramo, jalehíta pe trabajo Jehovápe g̃uarã. Ajépa. 9. Porandu he'i, Mba'éichapa Jesús ojasegura va'ekue ani hag̃ua pe itraváho ho'upa chugui itiémpo? Mba'épa ojapo va'ekue Jesús ani hag̃ua oiko hese upéva? Eh, a ver. Hermana Mirta. Ha Jesús, o, pero Jesús omba'apóramo jepe, carpintero siempre oaparta va'ekue itiempo Jehovápe g̃uarã, he'i. Ha'e siempre o, ojapo va'ekue primero Jehovápe odedika la itiempo, ajépa nde, ha upéi orekoha la itrabajo. Ahí está, muy bien. Así que peteĩ ejemplo iporãitereíva. Hermana Cristina. Sí, la Biblia he'i que imitã guive Jesús oho templo-pe, no? Ha olee hag̃ua la palabra de Dios, Ñandejára ñe'ẽ. Y eso lo siguió haciendo toda su vida, ¿no? Porque también dice Lucas que iba al templo. O sea que ahí vemos que él tenía por costumbre dedicar tiempo para alabar a Jehová. Muy bien. Upeichaite. Hermana Natalín. Katuete oguereko va'ekue heta trabajo, no? Porque pe párrafo he'i ha'e ha'e va'ekue perfecto. Upévare umi trabajo ha'e ojapo va'ekue avei perfecto va'ekue. Así que katuete oguereko heta heta trabajo. Pero ha'e siempre he'iháicha Juan 6:27 omba'apo nunca noñekontinoavéima Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a jahasa pe párrafo 10. Pe porandu he'i, Mba'épa ñañatendeva'erã ani hag̃ua oiko ñanderehe ñande trabajo káusare? Hermana Mimi. Bueno, kópe he'i la Biblia que ñamba'apo pohýi va'erã ha jajapo porã va'erã ñande trabajo. Upévare ñande jefe ohechakuaa ñande honrado, ñande guapoitereiha. Pe, pero ikatu voi eh, ñamomba'eterei, nañamomba'eterei va'erã pe trabajo, sino ña, ñañatende va'erã porque upéicha rupi ikatu ñañe, ñañu, jaju ñañemopyrũ jajapo umi otra, eh, hora extra ha japerde pe tiempo, no? Ha ja, jaguenohẽ hína Ñandejáragui. Muy bien, upeichaite, Mimi. Gracias, mami. Ko'ág̃a jahesáta pe párrafo 11. Porandu he'i, Mba'épa oaprende va'ekue peteĩ ermáno ohechávo peteĩ ansiáno ehémplo? Eh, familia Espínola. Sí, ha ohechauka jeva peteĩ hermano imitã guive, ha'e siempre aipuru computadora justo pantalla que ahí está. Bueno, eh, ahora sí, me vale. Gracias. Bueno, eh, hermano William, ajépa oaprende va'ekue peteĩ mba'e iporãva peteĩ anciano-gui. Ha'e pe ipatrón, ajépa ha'e anciano, ha ha'e siempre ijequilibrado, jepe omba'apokuaa, ojehayhu la itrabajo, ajépa ha'e noñecentrái upéva, og̃uahẽ la hi'óra, ha'e omboykéma, ojededikáma a otra cosa, ifamiliape, iministeriope, ajépa. Ha upéva jepe umi clientekuérape ogusta la itrabajo, ha'e noñecentrái la umi umi mba'e, sino ha'e oreko bien, bien definido mba'épa la ijobjetivo. Ndaha'éi la itrabajo porãitei haguére, ajépa, no. Ha péva pe actitud, Williampe oipytyvõ ikatu hag̃uáicha ha'e oadora avei avei Jehovápe, ajépa, okopia rupi chugui. Muy bien, líder iporãiterei. Ha mba'épa ñaaprende hína pe ta'angágui jahecha va'ekue angete? Eh, a ver. Familia Acosta. Bueno, pépe ohecha jahechakuaa ha jepe pe oñekomenta haguéicha pe ermáno ome'ẽ tiémpo ha jepe Jehovápe g̃uarã ha oho ojapo rrevisíta peteĩ ermánondi ha pe ótro katu osegi omba'apo ha jepa jahecha ke ha'e osegi ojapo óra éxtra, así ke jahechakuaa ke upéva nokonveníi ñande jajapo. Ahí está, muy bien. Ha jahecha hovakuérare, ajépa, peteĩ hova puku, hova sy, ha pe ótro katu opukavy, ajépa, porque omba'apo hína Jehovápe g̃uarã. Jahasami ko'ág̃a pe ótro mba'e jaguerekóva'erã en cuenta, ha'e ñañatendeva'erã mba'épa ñapensa ñandejehe. Porandu 12 he'i, Mba'érepa ikatu ja'e Salomón iñepyrũrã iñumílde hague ha mba'éicha rupípa ou va'ekue operde upéva? Eh, a ver, de, Débora o Luisa. Sí, jahecha que ha'e eh, oñepyrũ ogoberna ojerure Jehovápe oipytyvõ chupe, así que oñeme'ẽ en cuenta que ha'e ndaikatúi ha'eño, iñumilde va'ekue, no? Ha avei he'i eh, en Proverbios 16, 18 que ipeligrosoiterei pe orgullo, porque upe rire tuicha oñemotĩta umi oguerekóva ko mba'e ivaíva, no? Katuete ho'áta. Muy bien. Ha'e oñepyrũ porã va'ekue. Pero upéi mba'épa oiko? Eh, hermano Javier. He'i que Salomón nopenavéi Jehová léire. Entonces ko'ág̃a eh, ha'e osegi hembireko heta ha péicha rupi ou ko'ág̃a operhudika opensa lája, no? Entonces ko'ág̃a oñepyrũma ha'e odesidi vai ha upéva ikatu omombyry chupe eh, Jehovágui, no? Ha oike heta karasýpe avei. Muy bien, upeichaite. Así que ha'e upéva rupi ou hína okambiaite, no? Ko'ág̃a jahechami párrafo 13. Mba'épa ñanembo'e Jesús ejemplo? Mba'épa ñanembo'e Jesús ejemplo? Hermana Juanita. Que Jesús siempre iñhumilde va'ekue, no? He'iháicha ko párrafo-pe que ou mboyve ha'e ko yvy ape ári ojapo va'ekuére hetaiterei mba'e Jehovápe g̃uarã, no? Avei la Biblia omombe'u ñandéve que Ñandejára ojevale hague hese, he'i que ojapo hag̃ua entéro mba'e oĩva yvágape ha yvy ape ári. Ha ojebautisárõ guare avei he'i que ome'ẽ oiméne imandu'a ra'e entéro ko'ã mba'e ha'e ojapo va'ekuére. Pero jahecha que ha'e nunca ndojecreéi umi ojapo va'ekuére, no? Ndaipóri límite la ha'e ojapo'ỹva'ekue la Ñandejárape g̃uarã. Pero a veces ñande ikatu jajeequivoca upépe no jajapo pe cosa iporãnterõ mba'e ikatu ou ñacambia, ñacambiase, jajecreese, ñañembotuichase, no? Pero Jesús nunca ndojehúi chupe upéva. Así que iporãitei umi ejemplo ñande ñapensami ha siempre ñañeha'ã ani hag̃ua oiko ñanderehe lo contrario, no? Ahí está. Muy bien. Iporãiterei, Juanita, la comentario. Gracias, hermano. Ha ko'ág̃a párrafo 14-pe jahecháta ambue mba'e ikatúva oiko ñanderehe avei. Peporandu 14 he'i, Mba'éichapa Jesús ñanepytyvõ va'ekue jahechakuaa hag̃ua ñande ñandevaliosoitereiha Jehovápe g̃uarã? Hermana Luisa. Ñañeme'ẽ en cuenta la ñane importantetereiha la Jehovápe porque ha'e hasta la ñane akãrangue ñande ndaha'éiva la iñimportante chupe g̃uarã iñimportante porque oikuaapaite hasta mboýpa jareko ñane akãrangue. Así que ñane importanteterei chupe g̃uarã. Ahí está, muy bien. Así que ñañatendeva'erã ani jaha de un extremo a otro, ajépa. Térã japensa ñandevaletereiha, térã pe otro extremo, ñapensa ndajavaleiha mba'everã. Así que ninguna de las dos cosas está bien. Ko'ág̃a jaseguíta pe párrafo 15, pe porandu he'i, Mba'e konséhopa ome'ẽ va'ekue ñandéve peteĩ rrevísta ñemañaha? Péa ha'e hína pe porandu A. Eh, hermana Débora. Ha justo ohechauka upéva, no? Mba'e, mba'éichapa jahupyty pe equilibrio, equilibrio. Nañapensái va'erã eh, eh, ñañeimportantetereiha, pero tampoco ñapensa ñane, ñane, ñane inutilha térã ndajavaleiha mba'everã, no? Oĩ como ko hermana que oikuaa que eh, ndaha'éi perfecta, pero tampoco pe eh, idesastre itereíva, oguereko cualidad porãva ha avei defecto otro oguerekoháicha, así que lo mismo ñande ñapensa va'erã ñanderehe. Ahí está, upeichaite, iporãiterei. Porandu he'i, ohechaukaháicha pe foto oĩva página 24. Mba'e bendiciónpa ikatu hína jajavy oimérõ ñande creídoiterei. Jahecha ahí pépe hína Juan ha Tomás. Lleva el contraste. Hermana Magdalena. Bueno, ohechakuaháicha ñandéve no mba'éichapa icreído Tomás omotenonde Jehová servicio ha oipytyvõ hína orrekono oñerremodela hag̃ua peteĩ salón asamblea. Ha upe proyecto ha'e okonsegi heta iñamigorã. Así que ñande ikatu ñasegi iñejemplo, no? Ndaha'éi Juáicha que ñande rico ñande engreído, sino que Tomáicha upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jareko heta amigo, no? Avei jajapo Jehová rembipota. Ah, ahí está, muy bien. Entonces, ñande mápepa jajoguase. Mimi. Ahí te habilito, Mimi. Ahí está. Ay, Ahora perdón. sí. Ahora Bueno, sí, ahora ñande jajoguase ko hermano oñemoĩva, o sea, salón de asamblea, pe, ha'ekuéra omba'apo hína, no? Ha ñande avei, ñañesenti orgulloso jamba'apóramo upéicha. Ajépa upéicha. Ñamba'apo Jehovápe g̃uarã. Iporãiterei. 16 omohu'ã he'i, Mba'érepa Jehová oheja va'ekue ñandéve heta consejo porã la Biblia? Mba'ére? A ver, familia Espínola. Porque los quiere. Muy bien, Santi. Excelente. Ahí está, nos resumió todo el párrafo, Santi. Así que es importante, Juan. Bueno, pe, umi porandu omohu'ãva, de repaso, he'i, Mba'éichapa umi consejo Salomón ha Jesús ome'ẽ va'ekue ikatu ñanepytyvõ ani hag̃ua ñapensa pe pláta iñimportantetereiha? Familia Acosta. Porque he'i haguéicha ajépa ñaaprende haguéicha pe plata opa rei, ajépa. Katu yvytúicha opa rei, ajépa. Ha en cambio, he'i haguéicha ha'ekuéra ñamba'apo Jehovápe g̃uarã opa ára g̃uarã. Muy bien, upeichaite Jero. Pe otro porandu, ani hag̃ua ñapensa pe trabajo iñimportantetereiha. Hermana Cristina. Porque podemos trabajar mucho, todo el día, pero si no tenemos la bendición de Jehová no va a servir de nada. En cambio, si dejamos lugar para el servicio de Jehová, para hacer su voluntad, Jehová va a bendecir el poco trabajo que tengamos y vamos a poder vivir más felices. Upeichaite. Muy bien, excelente, Cristina. Y por último, ñapensa porã hag̃ua ñandejehe. ¿No? Mirta. Pearã primero servicio Jehovápe g̃uarã ñembovy'a hag̃ua chupe. Ahí está, muy bien. Bueno, las chicas, hay una conexión de las chicas. Sí, Jehová ome'ẽ la vida, no, de ita'ýra ñanderehehápe, upévare ñande rekove ivaliosoiterei, upévare ndovaléi ñapensa que ñande inútil térã noservíi mba'everã, sino que al contrario, ñande equilibrado va'erã, no? Ha avei nañapensái va'erã que ñaneimportanteterei ótrogui, sino que entero javale lo mismo ha ñande valioso. Muy bien, iporãiterei, Natalia, iporãiterei. Gracias, mamá. Bueno, péicha ñamohu'ã ñande aty iporãiterei ajépa ha ñanepytyvõ jajepy'amongeta heta mba'ére, ajépa, mba'éichapa ñaime hína ko'ã mba'épe. Ñamohu'ã hag̃ua japurahéita pe purahéi 94 hérava Jaagradece Ñandejára ñe'ẽre, ipyenda Filipenses 2, 16. Pero antes de japurahéi, se me estaba olvidando algunos anuncios, jajapoháicha jepi, ko'ág̃a opa rire pe ñembo'e, ojapóta ñande hermano Sergio. Jahecháta pe programa de asamblea, upe rire cada uno ikatu ojapo iñoración. Ha había un arreglo que vamos a hacer también, que se arregló como cuerpo de anciano, que es hacer el repaso, ¿no? El día jueves, 19 horas, vamos a hacer el repaso de lo que se vio el viernes, ¿no? Quizás uno diga, bueno, pues ya no me acuerdo, pero quizás seguramente entre todos, charlando, compartiendo lo que más nos gustó, nos vamos a acordar de muchas cosas. Y también, si no, podemos repasarlo, ¿no? Tenemos los videos y de a poquito ir repasando, repasando nuestra nota. O sea que el jueves, 19 horas, vamos a hacer el repaso del día viernes. Y el sábado, el horario todavía no lo confirmamos, así que después le decimos el horario, vamos a hacer el repaso de lo que vimos el domingo pasado de hoy, o sea, del día sábado, ¿no? Así que ese es el arreglo que se hizo para que podamos también sacar más provecho de la asamblea, de la hermosa asamblea que estamos disfrutando. Ahora sí, podemos agradecer a Jehová con la canción 94. Ñañembo'e. Jehová ore Ru, ore Jára, roñakãity renondépe, ko ocasión-pe, roime agradecido ndéve, Jehová, porque ikatu roime reunido ore hermano-kuérandi, roaprende hag̃ua ndehegui heta mba'e iporãva, upévare Jehová roagradece ndéve ko tembi'u espiritual reme'ẽva oréve ko aty rupive, realmente ideprovechoiterei oréve. Ko'ã consejo rohejákuri ko este día. Upévare siempre rojerure ndéve nde Espíritu Santo, Jehová, ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica ko'ã mba'e roaprendéva ha péicha rovy'aitereíta. Avei Jehová rojerure ndéve nde Espíritu Santo, ikatu hag̃uáicha rohecha porã pe programa aty guasu sábado ka'arugua, para que podamos todos, Jehová, tener la conexión, podamos disfrutar de este programa que has preparado para nosotros. Estamos muy agradecidos, Jehová, por poder disfrutar la asamblea juntos. Siempre entero mba'e Jehová rojerure ha roagradece ndéve, nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Taupéicha. Mba'éichapa che hermano ha che hermanakuéra. Ko pártepe jahecháta umi mba'e okorrespondéva pe sábado ka'arúpe g̃uarã. Jahecháta mba'épa ikatu jajapo jaiko hag̃ua py'aguapýpe ñande rapichándi. Ñañepyrũ hag̃ua jahechamíta peteĩ vidéo musikál. Upépe jahecháta mba'éichapa enterovéva vy'ápe jarresivi umi hénte oikosévape avei py'aguapýpe. Ñañatende porãmína. Welcome to all who gather here this day to hear God's word and to learn His way. Life-giving truth He offers to us all. With thankfulness of heart we respond to His call. Thanks to our God for brothers such as these who welcome us and who seek to please. May we keep holding men of that sort dear, and now we welcome others who meet with us here. God's invitation reaches all mankind, that all sincere ones the truth may find. God by His Son has drawn us to His side, so welcome one another with hearts opened wide. God's invitation reaches all mankind, that all sincere ones the truth may find. God by His Son has drawn us to His side, so welcome one another with hearts opened wide. Jesus commanded, let the truth be heard. So hat es Jesus uns gesagt, à tous il apportait l'espoir. Anga konda ko zazamungu. Tawadmata iguasneta behulumpota. Pragniemy, iż by wszędzie tam Abebe honefehedokodena Kitachari Orang orang yang cinta damai Ukaheta Merakunei Maria Pula Não desistir de procurar. Устраймо вірно, сад є правий час. Amboit Merlanda endas gaik. Uyatui uaput. 마음이 지킨 많은 사람들. Tu zu fasha abarushye n'abihebye bose. Bahuta wa da we do pe. Y seguiré buscando sin descansar. Hanapina, Rotishavanani Rantani, Siryakini, Yakaubuke Himertensari, Hasufalai, Sutsai Kora. Searching the world for friends of peace in every nation, searching to find a heart inclined towards salvation, wanting to leave no stone unturned. Gud Jehova, allt har skapat, ja, universum stort. Han äger därför himmel, jord, de verk hans hand har gjort. Han livets andedräkt skänkte och skapelserna vet att värdig han är att tillbedd bli av alla i evighet. I vatten Jesus blev nedsänkt. Han bad med psalmens ord. Din vilja, o min Gud, jag nu vill göra här på jord. När han kom upp ifrån floden, hans önskan var att ge som Guds moderson lojalt han bad: min far, låt din vilja ske. O Jehova, vi dig prisar, inför din tron vi står. Åt dig vi överlämnat oss, din viljas väg vi går. Din son, den enfödde käre, vår synd betalat för. Så om vi nu lever eller dör, till dig, Jehova, vi hör. Ko'ág̃a japuraheimi Cántico número 29, hérava Jehová vy'ápe rogueraha nde réra. Cántico número 29. Ñaneimperfékto rupi ijetu'u jaiko hag̃ua py'aguapýpe ha upéva ikatu oafekta ótrope. Mba'épa ikatu ñanepytyvõ? Ñahendumína ko série de diskúrso jaikuaa hag̃ua mba'épa ñamboykeva'erã jaikoséramo py'aguapýpe. Omoñepyrũta ñandéve ermáno Harold Corkern, oipytyvõva Comité de Publicaciónpe. Idiskúrso héra Ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ojekreetereíva. Mba'épa ou ne akãme álgien ndeavisárõ rehejaite va'erãha álgo? Katuete repensa ivaiha hína upéva ha mehorvénte emboykérõ. Pórke ipeligróso, nokonveníri ndéve ha mehorve hejárõ. Ha oiko hag̃ua ñandehegui kristiáno, mba'épa jaheja va'erã? La Biblia okontesta ñandéve upéva Efesios capítulo 4 versículo 22-pe. Jaleemi Efesios 4:22. Peẽ ningo peaprende va'ekue pehejaite va'erãha pene kondúkta ymaguare. Upéva hína upe peiko lája ymave, pórke pene kondúkta ymaguare ivaive ohóvo penembotavy rupi umi pende deséo vai. Entónse jahejaite va'erã ñane kondúkta ymaguare. Péro jahejaitéramo álgo, ndajahavéima jajagarra jey. Upévare, pe versíkulo 23-pe, Pablo ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua ko mba'e. Pépe he'i, Ha peẽ pesegi va'erã pembopyahu pepensa lája. Ñane kondúkta ymaguare ipeligróso, ikatu ombyai pe py'aguapy, upévare iñimportanteterei jahejaite voi. Ko série de diskúrsope jahecháta cinco kósa ikatu ombyai pe py'aguapy ha jahejaite va'erã. Káda diskúrsope ojexplikáta ko'ã mba'e. Primero, jahecháta mba'épa jahejaite va'erã. Segundo, mba'éichapa upéva ikatu ombyai pe py'aguapy. Ha tercero, jahecháta mba'éichapa ikatu jahejaite. Ñañepyrũna jahecha pe primera kósa jahejaite va'erã. Aníkena jaju jajekreeterei. Mba'épa ojapo pe ojekreéva? Pe persóna ojekreetereíva oñemomba'eguasu, ha la Biblia he'i porã ivaiha upéva. Jahechamína la he'íva Proverbios 27, 2. Ko'ápe he'i ñandéve, Ani reipuru nde juru rejalava hag̃ua, eheja ótro tanembotuicha, ani nde rejapo upéva. Jajalaváramo he'ise ñañemomba'eguasuha. Ha upévare jaiko ñañembotuichave umi ótrogui. Oĩ ojekreetereíva la ojapóvare, inklúso la ohupytývare predikasiónpe. Upéva oiko síglo primérope. Apóstol Pablo oskrivi va'ekue umi Corintoguápe pórke oiko vaipa hikuái ha ndaiporivéi py'aguapy. Péro mba'érepa? Pórke ijapytepekuéra oĩ va'ekue la oúva oñemomba'eguasu ha oladeáva umi ermánope. Taha'e Páblope, Apólospe térã Céfaspe. Ha'ekuéra oñesentraiterei ijehe ha ótro ermáno ojapóvarente. Ikatúpa oiko upéva ko'ág̃a? Ñañeimahinami unos kuánto ermáno oñemongetaha ha peteĩva he'i, Heta añembo'e rire ha heta añeha'ã rire hasypeve akonsegi la che estudiorã. Upepete ótro ermáno ijuru renyhẽ osẽ he'ívo, Che katu areko cuatro estúdio bíblico, mokõi oho meme rreunionhápe ha peteĩ ojebautisátama. Upéva noipytyvõmo'ãi oĩ hag̃ua py'aguapy. Mba'érepa ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ojekreetereíva? Legálmente ndaivaíri javy'a umi mba'e porã jajapóvare ha jaagradese Jehovápe umíare. Péro oĩrõ ojekreetereíva ha ojalaváva, upéi ikatu oĩ oenvidiáva hapichápe ha okompetíva hendive. Ani ñanderesarái, la jeiko jajechaukase ndoúi hína ñande Ru yvagapeguágui. Ha moõgui ou? Primera de Juan 2:16 he'i, Jaiko jajechaukase umi mba'e jarekóvare, ndouiha pe Túvagui, síno ou pe múndogui. Ha ajépa ko múndo henyhẽ umi hénte ojechaukasévagui. Ha upéva jahecha umi rred sosiálpe. Oĩ hénte ohupíva irred sosiálpe umi fóto ha vidéo opurea ha osovra hag̃ua. Ha'ekuéra ohechakaseterei la ojapóva, la orekóva térã pe viáhe de lúho ojapo va'ekue. Ha'ete he'íva hikuái, Pemañami cherehe. Ñande ndajajoguaséi umi hénte ko mundopeguápe, pórke ndaikatumo'ãi jaiko py'aguapýpe oñondivepa. Jahechami peteĩ ehémplo ohechaukáva ipeligrosoitereiha jaju jajekreeterei. La Biblia omombe'u mba'épa oiko va'ekue Amánre. Ha'e oñemomba'eguasu va'ekue, ha oikómi ojalava. Ester capítulo 5 he'i Amán oñepyrũ hague oñemomba'eguasu ihentekuéra ha iñamigokuéra renondépe, irríko haguére, oñeme'ẽ haguére chupe peteĩ puésto iñimportánteva ha oñeinvita haguére chupe okaru hag̃ua pe rréi ha pe rréinandi. Amán ojekreeterei va'ekue, ha oplanea kuri ojuka Ñandejára siérvo Mardoquéope. Péro mba'épa oiko oñemombe'u rire pe rréipe la Amán oplaneáva? Oñemosaingo chupe pe yvyra pukúre ha'e voi oprepara va'ekue Mardoquéope g̃uarã. Mba'épa ñaaprende? Vuéno, ñanemandu'a la he'ívare Isaías 29, 20, Oñehundíta umi hénte oñemomba'eguasúva. Jahechávo ivaietereiha la ñañemomba'eguasu, aníkena ja'e ni jajapo mba'evete ikatúva omopensa jepe ótrope jajekreeha. Ko sigiénte vidéope jahecháta ojejagarra vaiha la peteĩ ermána ojapóva ha ha'etévaicha la ojekreéva. Aníkena ni mba'evéicharõ pendepy'aro, pendepochy, perrenega vaipa, pejoguerosapukái, peñe'ẽ vai ojuehe ni peneñaña. Peipe'aitékena pendejehegui ko'ã mba'e. Algúnopa pende apytépe opu'ãre opensa ra'e, Este día chepy'aromíta che ermánore? Segúro ke no, aunke upéva nde'iséi ndaikatuiha oiko. Ani hag̃ua japerde pe py'aguapy jajoayhu añetéva'erã. Ha amáske jaikuaa porãve ñane ermanokuérape, jahayhuve chupekuéra. Jaikuaa umi mba'e porã ohasáva ha umi mba'e ijetu'úva chupekuéra, umi sakrifísio ojapóva. mba'e situasiónpa ohasa hikuái ha mba'eichaitépa ohayhu Jehovápe. Dale, oĩma, ahátama ag̃aite. Achejáranga. Ali, ejumi. Che disculpa ajapura'i hína. Oĩma rohenóita upéi. Dale, jajocháta. Karo, opyta porãvéta chéve. Olis. Áina, Ali, ambyasyeterei ningo la oikóva. No, ani ejepy'apy abuela. Sapy'aitépe jahupipáta. Ma'éna. Mba'eteko eñeñandu. Aĩ porã, ambyasyetereínteko la oikóva. Mba'evéko ndoikói. Gracias, che memby. Amaneciami este día domingo, ajéa? Kóva ha'e, chéngo sapy'ánte añeconfundi. Héẽ, ha che avei. Gracias. Hasta mañana mante. Bienvenido enterovépe, che réra Ali. Gracias pehecha haguére ko canal Kuña Juky. Como siempre, jareko consejo oĩ hag̃ua elegante ha ekombina porã hag̃ua. Por ejemplo, este día elegí ko'ã namichãi neporãva. Peikuaaháicha, ko color ojepuruetereíta ko temporada-pe. Ehecháiko la Ali ojapóva. Diferente colores. Ovendeha ikosakuéra pio. Ko'ã aro isencillo ramo jepe, iñelegante. Aníke nderesarái eme'ẽ hag̃ua chupe me gusta ha ejesuscribi che canal-pe. Ha siempre ha'eháicha. Amás que neporã, reñeñandu porãve. Oikópa ko ermána ojealava ha ojekreeterei? Nahániri, ha'e iguápa, isakrifikáda ha ipasiénsia oñatende porã hag̃ua ijavuélare. Péro penemandu'ápa mba'épa ha'e he'i Internétpe oofrese hag̃ua iproduktokuéra? Ha'e he'i, Amáske neporã, reñeñandu porãve. Pe ótra ermánape ndogustaiete voi. Chupe g̃uarã Ali ojekree ha oñemomba'eguasu, pe he'íva ha ojapóvare. Péicha jahecha iñimportanteha ñañatende la ja'éva ha jajapóvare, ani hag̃ua ojejagarra vai. Péro oĩ álgo entéronte jaikuaaséva, mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua jaju jajekree? Oĩ álgo tekotevẽva ñanemandu'a upearã. Jaleemína upe konsého porãite Primera a los Corintios capítulo 4 versículo 7-pe. Upépe he'i, Mba'e piko nde ereko mba'e ajeve repensa neimportanteveha ótrogui? Ndaha'éi piko Ñandejára la ome'ẽva ndéve entéro mba'e erekóva? Upéicharõ, mba'ére piko rejekreeterei rekonsegirõguáicha ndejehegui reínte umi mba'e? Mba'épa ñaaprende ko téxtogui? Ndovaléi jaju jajekreeterei, síno jaagradese Jehovápe entéro mba'e porã jarekóvare. Oĩ hénte oúva ijejapoiterei pórke ipláta, iprofesión porã, ifamóso, ifísiko porã ha imbarete, térã opuraheikuaa haguére. Péro ñapensami Davídre, ha'éngo rréi va'ekue ha orekopaite va'ekue ko'ã mba'e. Péro oikove aja pukukue ni michĩmi ndojekreéi va'ekue. Ha'e iñumílde. Mba'érepa? Salmo 113, 5 al 8-pe, David omomba'eguasu Jehovápe. Ha'e he'i ikásope Ñandejára ojayvy hague omaña hag̃ua hese ha omopu'ã hague chupe yvýgui ogoverna hag̃ua. Ha'e nombohasái ni peteĩ oportunida ombotuicha hag̃ua Ñandejárape ha he'i, Cheorgullósota amomba'eguasúvo Jehovápe. Ñande jasegise iñehémplo ñambotuichávo Jehovápe. Primera a los Corintios 1:31 he'i voi, Oimérõ ndeorgullósota, ndeorgullóso va'erã Jehová ha'e haguére nde Jára. Mba'épa he'ise upéva? He'ise javy'a ha ñandeorgullosoha jaikuaa haguére Jehovápe, ha ha'e ojevale haguére ñanderehe okumpli hag̃ua ivolunta. Mba'épa avei ndajajapói va'erã pono jaju jajalavaiterei? Ani jaiko ñañe'ẽ ñande jajapóvarente, síno ñarrekonose ha ñamomba'e umi mba'e porã ojapóva ñane ermanokuéra. Ñaneumílderõ ndajaikomo'ãi jasovra jajapóvare, síno javaloráta umi ermáno ojapóva ha jahechakuaáta Jehová ojevaleha hesekuéra iñorganisasiónpe. Jajapórõ upéicha, entéronte jaiko py'aguapýpe ha javy'aitereíta. Upéicharõ ermanokuéra, ñañatendékena ani jaju jajekreeterei ha jaiko ñañemomba'eguasu. Upéva rangue, ñambotuicha ha jaagradese Jehovápe entéro mba'e porã jahupytývare ha jafelisita ñane ermanokuérape umi mba'e porã ojapóvare ha la ohupytývare Jehová servísiope. Jajapórõ péicha, javy'aitereíta, pórke jasegíta jaiko py'aguapýpe Jehovándi ha ñane ermanokuérandi. Ko'ág̃a ermáno Seth Hyatt, oipytyvõva Comité de Servicio-pe, ojapóta pe ótro diskúrso hérava Ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme iñenvidiósova. Mba'épa pe envídia? Reikuaápa? Iñimportanteterei ningo jaikuaa mba'éichapa peteĩ iñenvidiósova. Mba'érepa? Pórke pe iñenvidiósova añetehápe ndocha'éi hapicháre, ha péicha noĩmo'ãi py'aguapy. Upévare ñaneenvidiósoramo, ikatu voi hína jaju jahejaite Jehovápe. La Biblia omombe'u porã ñandéve mba'éichapa pe iñenvidiósova. Ikatu oime nde reikuaa voi hína upéva. Peteĩ persóna iñenvidiósova oipota pe ótro persóna orekóva. Péro oĩ hína ótra kósa ivaivéva opensáva jepi avei umi iñenvidiósova. Pe iñenvidiósova ndaha'éi voi oipotánteva la pe ótro orekóva, síno ndoipotái voi pe ótra persóna oreko upéva. Por ehémplo, Jesús oúrõ guare, umi líder rrelihióso hudío oenvidiaiterei va'ekue chupe, pórke umi hénte ohayhueterei Jesúspe ha omomba'e chupe. Jesús siémpre voi ikalidaiterei va'ekue, otrata porã umi héntepe, ha ko'ã mba'ére la ojehayhuete chupe. Péro umi líder judío oenvidia chupe, ha ha'ekuéra oñepyrũ rangue otrata umi héntepe Jesús ojapo haguéicha, oñepyrũ oja'o Jesúspe pe hénte apytépe. Ha'ekuéra oñe'ẽ vai hese ha omosarambi heta japu. Péicha ojapo hikuái oheja vai hag̃ua Jesúspe. Ha'ekuéra ndaha'éi oipotánteva la Jesús orekóva, síno ndoipotái voi Jesús oreko upéva. Upévare voi, Gálatas 5:21-pe oje'e pe envídia ha'eha peteĩ mba'e vai ogustáva ñande rete imperféktope. Upévare ñañatendeva'erã ani hag̃ua jaju ñaneenvidióso. Ha mba'éichapa pe envídia ikatu ombyai pe py'aguapy? Oĩramo peteĩ iñenvidiósova, ndaikatuvéima ojeiko py'aguapýpe, taha'e jepe ra'e kongregasiónpe térã peteĩ famíliape. Ñapensamíntena por ehémplo Jacob rehe ha umi doce ita'ýrare. Jacob ohayhuve va'ekue peteĩva umi ita'ýrape, Josépe. Upévare Josépe oenvidia iñermanokuéra. Ha oenvidia rupi hikuái Josépe, mba'épa ojapo ra'e hikuái? Otraisiona hikuái Josépe ha ovende chupe esklávoramo. Ha upéva ári jey, ivaive hag̃ua la ojapóva hikuái, tuichaiterei ombotavy itúape. Ha he'i chupe José omanoha. Ha según la Biblia omombe'u, upérõ guare Jacob oñeñandu vaieterei va'ekue. Ha heta áñore voi hasẽ Josére. Ajépa ivaiete la oikóva pe envídia káusare. Peteĩ iñenvidiósova ndocha'evéima hapicháre, nombyasýi chupe ha noponderái hese. Nointeresavéima chupe mba'eve. Umi kualida porã oreko va'ekue yma, opaitéma chugui, ha ivaíantema oreko ko'ág̃a ipy'apýpe. Oĩtapa py'aguapy oĩháme iñenvidiósova? Epensamíntena por ehémplo Coré, Datán ha Abirám rehe. Ha'ekuéra oenvidia Moisés ha Aarónpe umi priviléhio orekóvare hikuái. Ha mba'épa ojapo ra'e hikuái iñenvidióso rupi? Ha'ekuéra oñepyrũ oñe'ẽ vai umi Jehová voi onombra va'ekuére. Ha'ekuéra he'i Moisésre ha'e omandaseha enterovéare ha oñemoimportantetereímaha. Péro ha'ekuéra ndorekoiete kuri enkuénta Jehová voi onombra hague Moisés ha Aarónpe ogia hag̃ua chupekuéra. Mba'épa ojapo ra'e Jehová upérõ ohechávo iñenvidiosoha hikuái? Ha'e ohundi ko'ã mbohapy kuimba'épe ha umi oapojávape chupekuéra. Umi israelita ndaikatuvéima kuri oiko py'aguapýpe. Ha jaleéramo la Bíbliape la oiko va'ekue upérõ, japilla porãta mba'épa Jehová opensa pe envídiare. Péro ikatu oime epensa, Chéngo núnka ndajapomo'ãi peteĩ mba'e operhudikátava ótrope akonsegi hag̃uánte la che aipotáva. Péro ñande ñaneimperfékto ha ñane korasõ itraisionéro, upévare ikatu hína ñaneenvidióso japilla'ỹre. Ko vidéope ojekuaáta mba'éichapa pe iñenvidiósova ikatu ombyai pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe. No puede ser. Mba'e piko oiko? Ijuketereíma. Héẽ, che kollár aporandúta kuri chupe. Mba'éicha nderepillái? Ojechukaitereíma ko. Nóngo. Ay, entéronteko opensa ha'e Miss Universo-ha, ha ha'e ja okreetéma voi. Álinte piko la problema hína. Si, ha'e hína la problema. Ho'ysãmbareíta hína ndehegui. Apilláma, ekambiase la téma. No, solo que ndaha'éi la primera vez ñe'ẽa hese. Mba'e oiko? Peẽngo oñoamíga, lodovéa precursora. Aikuaa ha pévare ajepy'apy hese. Iporã ejepy'apy hese. Péro, sera ke eenvidia'imi hína chupe? Pepillápa? Emi oñepyrũma hína oenvidia'imi Álipe. Ha oñepyrũ avei oñe'ẽ vai umi mba'e Ali ojapóvare. Upéa káusare, ikatúma hína avei umi ótro oñepyrũ oñe'ẽ vai hese. Enterovéare ikatu oiko upéva. Péro mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jaju ñaneenvidióso? Upevarã ñañekontentáma va'erã umi mba'e jarekóvare ha avei ñaneumílde'arã. Ha ñañe'ẽvo upévare jahechamína mba'épa he'i la Biblia. Pehekamína Filipenses capítulo 2 ha ñañepyrũta jalee versículo 3 guive. Filipenses capítulo 2 versículo 3 he'i: Ani pejapo mba'eve peikovaiségui, ni peñembotuichaségui. Pe oñembotuichaséva opensa voi ha'e iñimportanteveha enterovetéagui. Péichapa ra'e umi líder rrelihióso Jesús tiémpope guare? Ha José ermanokuéra? Ha Coré, Datán ha Abiram? Ndépa eréne ha'ekuéra opensa hague iñimportanteveha umi ótrogui? Ni michĩmi ndajadudái. Mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua jajogua chupekuéra? Jahechamína. Pablo he'i, Upéva rangue, peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Upéva he'ise ñapensa va'erãha umi ótro iñimportanteveha ñandehegui. Péicha ñapensáramo, jajapóta la he'íva Filipenses 2:4. Ani pejepy'apy umi mba'e peẽme okonvenívarente, síno pejepy'apy va'erã avei umi ótrore. Pe persóna iñumíldeva oipytyvõse voi hapichápe, ha nopensái ha'e iñimportanteveha umi ótrogui. Ha avei, peteĩ persóna oñekontentáva la orekóvare, ovy'áma upéicha, oñekontentáma. Ha'e ndoikomo'ãi okompara mba'e priviléhiopa oreko pe ótro ha mba'épa ojogua ra'e. Ovy'áma la orekóvare. Ñaneumílde ha ñañekontenta. Jehová rupive ñande ikatu jareko ko'ã kualida porãite. Ha umíva ñanepytyvõta ani hag̃ua ñaneenvidióso. Péicha jajapóramo ñandepy'aguapýta. Avei ñambopy'aguapýta ñane famíliape ha jaikóta py'aguapýpe ermanokuérandi. Ikatu reĩ segúro Jehová omomba'etereítaha rejapóramo péicha. Ermáno Gaius Glockentin oipytyvõva Comité de Publicaciónpe ojapóta ko'ág̃a pe ótro diskúrso ko seriepegua. Ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ijapúva. Mba'épa ou ne akãme ehendúvo pe palávra japu? Ikatu nemandu'a Satanásre, pe japu ruvicha. Térã ikatu nemandu'a Ananías ha hembirekóre, pórke ha'ekuéra omano va'ekue ijapu haguére. Ñande ndajajoguaséi ko'ãvape. Upévare nañaporombotavýi. Péro mba'épa he'ise ñambotavy ñande rapichápe? Jehová ningo ipotĩeterei ha oipota avei ñande ñanepotĩ ha'éicha. Upévare, Levítico 19:11-pe he'i va'ekue umi israelítape ani hag̃ua oporombotavy. Heta hendáicha ningo ikatu ñambotavy ñande rapichápe. Por ehémplo, ikatu hína a propósito voi ja'e álgo peteĩ persónape ikatu hag̃uáicha ha'e ontende ótra kosaite. Ikatu hína ñakambia'imi la oiko va'ekue térã nañamombe'upái chupe la oiko va'ekue pe oiko hagueichaite. Péro, mba'éreiko oĩrõ oporombotavýva ndaiporimo'ãi py'aguapy? Pórke oĩ hag̃ua py'aguapy ñakonfia va'erã ojuehe. Ñakonfiáramo pe ótra persónare, ñañeñandu porãta hendive, trankiloite ñaĩta. Péicharõmante ñaĩta hendive py'aguapýpe. Ha mba'éichapa ikatu ñakonfia ojuehe? Upeva'erã jahasava'erã tiémpo oñondive ha siémpre ja'e ojupe la siertoguávante. Upévare voi la Bíbliape he'i, Pe japu mombyry jahejava'erãha ñande jurúgui. Oimérõ jepe una vénte ijapu ñandéve peteĩ persóna, upéi jadudapaitétama la he'ívagui ñandéve. Una vemínte jepe ñandembotavýramo, upéi ndajajeroviamo'ãvéima hese. Péro ndaha'éi voi upévante. Oĩramo ijapúva, ikatu hetápe operhudika. Pe japu ha'ete voi peteĩ vírus pya'eterei ikatúva ova ótra persónare. Peteĩva ijapúramo ndéve, nde upéi ikatúma ndejapu avei. Péicha pe vírus ikatu ojagarra heta hetave persónape ha hetavéma la ijapúva. Upévare ja'ekuaa pe japu ivaietereíha, pórke péva káusare ikatu hetaiterei persóna noĩvéima py'aguapýpe oñondive. Ko'ã mba'e ñanemomandu'a la ohasa va'ekuére Labán ha Jacob, omombe'uháicha Génesis. Jacob ojapo peteĩ tráto Labándi. Upévare omba'apo chupe g̃uarã siete áñore omenda hag̃ua Raquélre. Jacob heta omba'apo. Ha ojapóramo jepe upéva hetaiterei tiémpore, chupe g̃uarã ndaha'éi va'ekue mba'eve. Péro heta omba'apóramo jepe Jacob oñemomenda chupe Léare. Ha'ete Lea oñemoĩ va'ekue de akuérdo itúandi. Péro mba'épa opensa Jacob opilla rire Labán ombotavy hague chupe? Upe moménto guive Jacob ndaikatuvéima kuri ojerovia isuégrore. Upe guive ndojoguerahaporãvéima hikuái, upévare umi siete áño tekotevẽ haguépe omba'apove Raquel rehehápe, ijetu'úma chupe. Labánpe katu oñembodegústoma la ijapu ha osegi ombotavy Jacóbpe. Upévare diez vése okambia ha okambia Jacóbgui la isuéldo. Labán ijapu rupi, ifamília kompletoite ndoikovéima py'aguapýpe. Jahechamína ko'ág̃a pe vidéo ha jahechami mba'éichapa osegi pe istória. Ko'ápe Emilce ha Celia ho'u hína álgo oñondive. Eñatendemína la he'ívare Emilce ha ehechami mba'éichapa ha'e okambiapa la oje'éva chupe. Peẽngo ñoamíga, lodovéa precursora. Aikuaa ha pévare ajepy'apy hese. Iporã ejepy'apy hese, péro sera ke eenvidia'imi hína chupe? Hã, chéko aimo'ã nde chentendéta kuri. Antende mba'éichapa reñeñandu. Ko kásope no. Che ndahechái entéro mba'e oĩva ikanálpe. Péro oĩ piko álgo itie'ỹva? No. Aikuaa, ha'éngo ndojapomo'ãi upéva. Péro oimérõ nde rehechakuaa ohasamaha la rrája ha ikatuha omehora álgope, mba'ére nereñe'ẽi hendie? Ikatu mba'e. Emi, nde ningo neporãiterei ha ejerovia mbarete Jehováre. Eikuaa, che ningo heta áñore aiko va'ekue añekompara umi ótrore, ndajeroviái chejehe. Upéva cheperhudika chéve ha avei umi che amigokuéra ahayhúvape. Che amor, nde ere iporã hague añe'ẽ Céliandi? Si, che amor, mba'ére naiporãmo'ãi. Ha'e ningo ne amiga. Ha mba'e he'i ndéve? Ha'e he'i chentende porãitereíha. Hmm, oĩ porã. Ha Álide mba'e he'i? Ha'e ndohechái entéro mba'e oĩva ikanálpe. Hmm. Péro si he'i ke Ali ohasamaha la rrája ha tekotevẽha okambia. Ha mba'e he'i ndéve ejapo hag̃ua? He'i chéve añe'ẽ hag̃ua Alindi anivéma hag̃ua ojapo péicha, péro arrenegáiti hese hína. Che amor. Oiméramo lodovéa peĩ de acuerdo ojapoha algo ivaíva, eñe'ẽ va'erã hendive. Nde ningo reikuaáta mba'e moméntopepa. Gracias mante chentende haguére. Che vare'aléntoma. Ñañembo'éna. Oĩma. Jehová, ore Ru reiméva yvágape, roagradese ndéve ne mba'e porãiterei haguére orendive. Epillápa mba'éichapa Emilce ohendu la ohenduséante. Ha'e oñe'ẽrõ guare iménandi nomombe'upái chupe la istória. Por ehémplo nde'íri chupe Celia noñe'ẽvaíri hague Álire umi mba'e ohupívare. Síno ha'e he'i iménape Celia he'i hague chupe oñe'ẽ va'erãha pe ermánandi, ha upéva ndaha'éi siérto. Naiporãi ningo ñambotavy ermanokuérape. Péro upéva la Emilce ojapo va'ekue. Ha'e ijapu rupi ivaivéta ohóvo la situasión, jahechataháicha hína upe rire. Jehová ningo oipota jaiko py'aguapýpe, upévare ha'e ndoipotái ñandejapu. Ha'e oipota siémpre ja'e pe añetegua ha ndoipotái ñamokañy mba'evete. Upéicharõ, mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua ñandejapu? Jahechamína la he'íva Efesios capítulo 4. Ko'ápe, apóstol Pablo omombe'u mba'érepa ndovaléi ñandejapu. Efesios capítulo 4, versículo 25. Peipe'áma rupi pendejehegui opaichagua japu, siertoguávante peje va'erã pende rapichápe, pórke enterove ñande ha'e peteĩ párte oĩva pe kuérpope odependéva ojuehe. Según ko téxto, mba'érepa ndovaléi ñandejapu ha siertoguávante ja'e va'erã? Ha'e he'i ñaĩha peteĩ kuérpope odependéva ojuehe. Upévare ñande ñandejapúramo, péva oafektáta avei umi ótro ermánope, ha ikatu voi ñambyai ñane amista hendivekuéra. Upéicharõ, mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua ñambotavy ñande rapichápe? Mba'épa peje? Ñapensa porã va'erã mba'épa ikatu hína oiko la ñandejapúramo. Péva ñanepytyvõta jadesidi porã hag̃ua. Péro, mba'épa la oikótava ñaporombotavýramo? Oiko haguéicha Jacob ha Labán kásope, ikatu peteĩ família kompletoite ndoikovéima py'aguapýpe. Avei, la ñaporombotavýramo, japyta vaíta Jehovándi, pórke upéva ndogustái chupe. Ha mba'épa oikóta siémpre ja'éramo la siertoguávante? Sapy'ánte ha'ete voi la ifasilvéva la ñandejapúnte, péro ja'éramo la siertoguávante, siémpre jaikóta py'aguapýpe la ñande amigokuérandi. La hénte ningo oikose py'aguapýpe la hapichándi, upévare siémpre ohekáta la iñamigorã umi ndaijapúiva chupe. Péicharõmante, he'i haguéicha Pablo, ñaĩ porãta oñondive peteĩ kuérpoicha. Péro ndaha'éi upévante, síno ñaĩta avei trankílo, jaikuaágui ñaĩ porãha Jehovándi. Upéicharõ, aníkena núnka ñambotavy ñande rapichápe, ha siémpre pe siertoguávante ja'e chupekuéra. Che ermanokuéra, Jehová ningo oikuaa porã ñane imperfektoha ha sapy'ánte ijetu'u ñandéve. Péro Jehová katuete ñanevendesíta ñande ñañeha'ãmbaitéramo siémpre ja'e pe añetegua ha péicha jaiko py'aguapýpe ñane ermanokuérandi. Ko'ág̃a ermáno Patrick LaFranca oipytyvõva pe Comité de Personálpe ojapóta pe ótro diskúrso, Ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ichismósova. Nechismósopa térã nahániri? Ñande ñamombe'úramo la ohasáva ótra persóna, ñañe'ẽnte avei hese. Ikatu jajepy'apýgui peteĩ ermánore ja'e, Ajepy'apyetéiko ermáno González salúre. Térã ja'e, Ehendúmaiko ermána Vera experiénsia predikasiónpe. Ivai piko ñañe'ẽ ko'ã mba'ére? Nahániri, ajépa? Péro iguálnte ñañatende porã va'erã. Primera Timoteo 5:13-pe, apóstol Pablo he'i kuri ivaietereiha umi ermána ichismósa ha oñentremetérõ ótro ojapóvare. Ñande ningo natekotevẽi jaikuaa ni ñamombe'u entéro mba'e ohasáva ñane ermanokuéra. Por ehémplo, ivaíta ningo oñemombe'úramo ermáno González hasyha oimérõ ndoipotáira'e ojekuaa upéva. Térã avei ivaietereíta ñantendekáramo ermána Vera oikoha opurea oho porã rupi chupe predikasiónpe. Ndovaléi ningo ñañentremete umi ótro ojapóvare. Ivaietereíta ñañe'ẽ vaírõ ótrore, pórke upéicha jataky hína ñande rapicháre. Ha upéva he'ise a propósito voi ñañe'ẽha ótrore japerhudika hag̃uáicha chupe. Ñapensamína ko'ág̃a mba'éichapa umi chísme ikatu ombyai pe py'aguapy. Por ehémplo, ñamoĩ chupe reñe'ẽ vai hague peteĩ persónare, ha upéi pe persóna oikuaa la ere va'ekue hese. Mba'éichapa ha'e oñeñandúne? Jaleemína por favór Proverbios 25, 23. Pe viénto nórte katuete ogueru aguaséro, ha oñemombe'úramo peteĩ chísme katuete oĩ ipochýva. Palestínape, por ehémplo, pe viénto nórte katuete ogueru torménta. Upéicha avei, peteĩ persóna oikuaáramo ñañe'ẽ vai hague hese, katuete ipochýta. Ha upéva ningo ojekuaáta avei hováre, ha ijetu'útama ñandéve ikatu hag̃uáicha jajogueraha porã jey hendive. Ha upéicha jave, ikatu ñañeñandu vai ha jajediskulpase, Péro tárdema upéva, pórke umi mba'e vai ja'éva upe persónare oheja vaíma chupe. Amombe'umíta peẽme peteĩ istória. Peteĩ kuimba'e oiko kuri oñe'ẽ vai pe karai iñaranduvévare oikóvare pe siudápe. Péro upéi ha'e ohechakuaa la ojapóva ivaieterei hague. Upévare he'i pe karai iñarandúvape ojapotaha oimeraẽ mba'e operdona hag̃ua chupe. Ha pe karai iñarandúva ojerure chupe álgo. He'i pe karai ichismósovape oikytĩ hag̃ua peteĩ aramboha ha tomosarambi pe yvytúre umi guyra rague oĩva ipype. Pe ichismósova ndoikuaái mba'érepa pe karai arandu ojerure upéva. Upéicharõ jepe ojapo, ha oporandu, Cheperdonáma piko? Pe karai arandu he'i chupe, Nahániri, primero rembyatypaite jey va'erã umi guyra rague remosarambi va'ekue, ha upévango ijetu'u. Upéi he'i chupe, Upeichaite avei cheperhudika umi mba'e vai ere va'ekue cherehe. Umíva isarambipaitéma opárupi. Upéicha avei, ñañe'ẽ vai rire ótrore ndaikatuvéima jajapo mba'eve. Upévare aníkena ñamosarambi chísme. Pórke pe chísme tuicha ikatu ombyai pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe. Ha peteĩ ehémplo jahecha Hechos 21, 20 ha 21-pe. Upépe jatopa umi ansiáno Jerusalengua oñe'ẽ hague Páblondi. Ha'ekuéra he'i chupe umi judío oñe'ẽ vaiha hese, pórke oje'e Páblore oikoha ombo'e umi judíope oheja va'erãha Moisés léi. Péro ndaha'eiete kuri upéicha. Pablo noñe'ẽvaíri va'ekue Moisés léire. Upéva rangue ha'e oipuru umi Escritura Hebrea ombo'e hag̃ua umi sinagógape. Umi mba'e oje'éva ikatu kuri operhudika umi judío ojerovia ramóvape. Ha'ekuéra ikatu opensa Pablo ndorrespetaiha Jehová he'íva, ha péa ikatu kuri oipe'a pe py'aguapy oĩva pe kongregasiónpe. Jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo. Pépe jahecháta mba'éichapa umi chísme ikatu hína oipe'a pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe. Ni ndagueroviaséi. Ha'éngo precursora. Mba'eichagua ehémplo piko omoĩ hína? Ha Emi ja nosegivéima chupe ikanálpe. Osegi amalisia, péro ohejátama hína. Mba'e nde epensa, Alan? Mba'e rehe piko? Pe kanál oguerekóva Ali rehe. Oiko piko álgo ivaíva mba'e? Emi he'i ha'ete he'íva, Pemañami cherehe, cheporãiterei, che ao, che peinado, che maquillaje. Ha Celia opensa avei upéicha. La verdad que la jahecháva umi red social-pe ikatu ñanembotavy hína. Cherehe oikóma, apensa kuri álgo, péro upéi ahechakuaa ajekivoka hague. Héẽ, oikose'imi jepi péa. Che diskulpamína, aikuaa peñemongetaha hína, péro ikatu piko sapy'aite chepytyvõ jaraha ko'ã káha? Dale. Gracias mante. Tranquilo. Javier, aikuaa la ere va'ekue amoite ha'eha rejepy'apýguinte. Péro epensamína ko téxto he'ívare. Kóa ha'e peteĩva umi che téxto favoríto. Ha'e hína Proverbios, capítulo 18, versículo 17. Pe omombe'u raẽva la oiko va'ekue ha'ete he'íva siertogua, péro upéi ou pe ótro ojejapo heta pregúnta ha ojekuaa porã pe oiko va'ekue. Naentendéi la ereséva. He'ise ke sapy'ánte ñahendu sólo un ládogui la oiko va'ekue. Ha ñahendu mboyve pe ótra persónape naiporãi jahusgánte pe oiko va'ekue. Ha jaikuaa porã rire jepe ha'éramo álgo negatívo, naiporãmo'ãi ñamosarambi, pórke ndajaipotamo'ãi avei ojejapo ñanderehe upéicha. Siertoite, napensái kuri upéare. Aháta ajediskulpa Luis ha Márindi. Ha ha'éta che rembirekópe toho toñe'ẽ Alindi. Oĩ porãiterei. Nemandu'ápa pe vidéope Mba'épa he'i ra'e Javier, pe ansiáno oleepa rire chupe Proverbios 18:17? Ha'e he'íkuri, Napensáikuri upévare. Jahecha haguéicha pe vidéope, Javier ningo oñe'ẽntema. Ha nopensái umi mba'e vai he'ítavare Alire. Upéicharõ, mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua ja'e térã ñahendu chísme? Jaleemína la he'íva Proverbios 15:28, upépe he'i, Pe ihústova opensa raẽ oñe'ẽ hag̃ua, péro umi iñañáva noponderái la he'ítavare ha opoireireínte ijurúgui. Upéicharõ, ñañe'ẽ vai mboyve ótrore tekotevẽ jajepy'amongeta. Ha jajepy'amongeta hag̃ua natekotevẽi hína ñambopukueterei, síno ñapensa'imínte va'erã hese. Por ehémplo, mba'e mba'e rehepa Javier ikatu ra'e opensa he'i mboyve la hembireko he'i va'ekue Ali vidéore? Primerorã Javier oñeporandu va'erãmo'ã kuri, Siérto piko hína la amombe'útava? Pe ha'éva piko ohechauka aporohayhuha? Ha avei, Mary ha Louise ohendúvo la ha'éva Alire, mba'épa ha'ekuéra opensáta hese? Peteĩ mba'e ñanepytyvõtava ani hag̃ua ñamombe'u umi chísme, ha'e la Jesús he'i va'ekue Lucas 6:31-pe. Ha'e he'i kuri, Entéro mba'e peẽ peipotáva pende rapichakuéra ojapo penderehehápe, peẽ pejapo va'erã avei hesehapekuéra. Mba'e la ñaaprendéva? Ñañemoĩ va'erãha ñande rapicha lugárpe ha ñañeporandukuaa, Mba'éichapa añeñandúta oñeñe'ẽ vaíramo avei cherehe? Péro ikatu hína ifasilve ñañe'ẽ vai ótrore, ko'ytevéntema ñapensáramo pe persóna ñaneofende térã ñandetrata vai hague. Péicha jave ñañe'ẽ va'erã pe persónandi ñaneañohápe, he'iháicha Mateo 5, 23 ha 24 ha Mateo 18, 15. Péro jajaporangue upéva, ikatu jaiko ñamombe'u umi ótrope la oiko va'ekue. Eñeimahinamíntena nde rejapoha upéva, péro pe reñe'ẽvo pe persónandi, repilla ndojepoi hague mba'eve ivaíva nderehe. Péro nde embovaipaitéma kuri la oiko va'ekue. Péro taha'e siérto o ndasiértoi la oikóva, ndaikatumo'ãi ningo ñasolusiona umi provléma ñañe'ẽ vaívo umi ótrore. La chísme oĩ hag̃ua, oñekotevẽ peteĩ omombe'úva ha peteĩ ohendúva. Ivai piko upéicharõ ñahendu la chísme? Si, ivai. Jahechamína la he'íva Proverbios 17:4. Upépe ningo he'i, Pe iñañáva ohenduse voi la mba'e vai, ha pe oporombotavýva ohenduse voi la japu. Upéicharõ, ñande ñahendúramo peteĩ chísme, Jehová renondépe ñande ha'éta avei kulpávle, pórke ñande ñahendúramo hína pe ichismósovape, ñamokyre'ỹ hína chupe osegi hag̃ua omombe'u chísme. Upéicharõ, mba'e jajapokuaa ponóike oñepensa ñañembohustoitereiha? Ikatu ja'e, Ikatu piko ñañe'ẽmi ótra kósare? Térã ikatu avei ja'e, Che ningo nañe'ẽséi ko mba'ére, amo ipahápengo ha'e ndaipóri hína ko'ápe oñedefende hag̃ua. Péro ikatu avei jahechakuaa peteĩ ñane ermáno térã peteĩ ñane ermánape ogustaitereiha voi chupe la chísme. Ha oimérõ upéicha, iporãvétante ani jajehe'aiterei upe persónare. Ha upéva voíngo la he'íva Proverbios capítulo 20, versículo 19, Ani rejehe'a umi oikóvare ochismosea. Upéicharõ ermanokuéra, anietékena ñamombe'u térã ñahendu chísme. Péicha jajapóramo, ñaĩta unído ha jaikóta py'aguapýpe. Ko'ág̃a ñane ermáno Kenneth Cook, oĩva pe Cuerpo Gobernántepe, ojapóta pe último diskúrso ko seriepegua. Ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ipochyvaipáva. Mávapa la oiko hatãvéva ani hag̃ua ñandepy'aguapy? Satanás, ha'e orrenega oñemosẽ haguére yvágagui. Ha'e ndojejokokuaái ha ipochy vaipa. Peteĩ oadoráva Jehovápe piko osegiséta iñehémplo ha ipochy vaipa? Ni mba'evéicharõ. Upévare ñande kristiáno teete jadesidi ñamboykete peichagua kondúkta. Péro he'isépa upéva siémpre ivaiha ñandepochy? Añetehápe, ndaha'éi hína la upeichaitéva. La Biblia he'i ivaiha ñandepochypa rei térã ñandepochy vaipa. Péro Efesios 4:26-pe he'i, Pendepochýramo jepe, ani pepeka. Por ehémplo, álgo ojejapo vaíramo térã ojejapóramo peteĩ inhustísia, ñandepy'apýpe ñandepochy. Upeichagua sentimiénto ndaikatúi ja'e ivaiha. Péro si ikatu ja'e ivaiha jahejáramo pe ñañandúva ñanekontrola ha ndaikatuvéi jajejoko. Péicha jave ikatúma jajapo oimeraẽ mba'e ñapensa porã'ỹre. Umi osegíva ipochy vaipa ha ndojejokokuaái ndojesalvamo'ãi. Gálatas 5:20-pe he'i pe pochy vai ha'eha peteĩva umi mba'e vai ogustáva ñande rete imperféktope. Ha peichagua persóna ndoikemo'ãi Ñandejára Rréinope. Péro mba'érepa ivaiete ñandepochy vaipa ha ndajajejokói? Pórke upéicharõ nañandepy'aguapymo'ãi. Ha jahechamíta mba'éichapa upéva ñandeperhudika ñandéve ha umi oĩvape ñande jerére. Proverbios 29, 22 he'i, Upeichagua persóna tódo el tiémpo ijarhél ha oikovaisénte, ha ojapo heta mba'e vai. Por ehémplo, opoi rei reínte ijurúgui. Tekotevẽ ningo ñañatende ñañe'ẽ lájare, ñane kompañéro de traváhope, umi japredikávape, ñane ermanokuérape ha ñane famíliape. Jajejokómante va'erã. Ndaikatúi jaiko ñaporo'ofende, ñañembohory ótrore ni ja'apo'i ñande rapichápe. Japoi rei reírõ ñande jurúgui, ikatu ñambopochy ñane amigokuérape ha japyta vai Jehová renondépe. Ani jaiko jakapupa rei umi volkán ojapoháicha. Umi volkán okapu jave ombyaipaite la oĩva ijerére. Péicha avei umi okapúnteva ipochy jave omoñeñandu vaieterei umi oĩvape ijerére ha ojeperhudika ijupe voi. Mba'éicha? Pórke amáske ñarrenega ha japoroja'o, ñandepochyve. Ndajajejokóiramo, ñande voi nañandepy'aguapýi. Ikatu jajapo álgo upe rire ñambyasýva, térã ikatu voi ñanembohasy hína. Oĩ estúdio ohechaukáva ikatuha ojupipa ñane presión, ndajarrespiraporãvéi, nomba'apoporãvéi ñande ígado, ñane pánkrea, térã ndoguapyporãvéi ñandéve la ja'úva. Peteĩ persóna ipochy jave ndaikatúi opensa porã, ha umi okapúva hapicháre py'ỹinte upéi oñedeprimi. Ndareíri Proverbios 14:30 he'i, Jarekóramo peteĩ korasõ ipy'aguapýva, ñaneresãivéta. Pe rreláto omombe'úva ñandéve mba'épa oiko Jacob ra'ykuérare, Simeón ha Leví rehe, ohechauka porã mba'érepa ivaiete ndajajejokói ha ñandepochy vai. Oikuaárõ guare hikuái Siquem oviola hague iñermána Dínape, según Génesis 34, 7, ha'ekuéra orrenega ha ipochyeterei. Irrasón ipochy hag̃ua hikuái. Péro ha'ekuéra ndojejokói ha odesidi vaieterei. Simeón ha Leví oñevenga Siquémre. Ha'ekuéra oporombotavy ha ipahápe ojuka enterove kuimba'épe upe siudapegua. Upéi ohenói iñermanokuérape ha osakea pe siuda, ha ogueraha umi mitã ha kuña prisionéroramo. Jacob ningo ombyasyeterei ojeviola haguére Dínape. Péro okondena pe odesidi va'ekue ojapo ita'yrakuéra. Upéi Simeón ha Leví omoĩ exkúsa, péro opagámante la konsekuénsia. Jehovápe ndogustaiete la ojapóva hikuái. Upe rire, Jacob ovendesírõ guare ita'yrakuérape, he'i Simeón ha Leví ra'ykuéra iñasarambitaha Israel trivukuérare. Ha'ekuéra ndojejokói rupi opyta vai Jehová renondépe ha avei Itúa renondépe. Jarekókena enkuénta ko'ã rreláto bíblico ha siémpre ñañeha'ã jajejoko, péicha jajehekýita heta akãrasýgui. Pe sigiénte vidéope ñañatendemi mba'épa ikatu oiko ñandepochy vai ha ndajajejokóirõ. Ha upéi abuela. Ani nderesarái la huevogui. Ani ejepy'apy, araháta. Segúropa? Tranqui, chemandu'áta. Dale, dale, besitos. Anínati. Ay. Hola Ali, hasypeve atopa nderehe. Ikatu piko ñañe'ẽmi? Hola Emi, ndaikatúi tardemie. Ndachakãiete hína ko'ág̃a. Solo que ojapóma unos días ñaesẽ hague nendive, pero nde ejapuraha reiko. Y bueno, mba'e oiko? Che py'apýnteko umi mba'e remoĩva jepi ne kanálpe. Mba'e oreko la amoĩva? Osea, ndéve g̃uarã piko peteĩ prekursóra ojapóta umi mba'e? Mba'e? Mba'e la resea che? Algúno ermáno ikatu opensa rejechaukaseha. Algúno ermáno? Ma! Péako che kanál ofresehápe che produktokuéra. Si, aikuaángo. Sólo ke ha'eténte ku reñemasyetereíva la atensión. Máva piko opensáta upéa? Nde? No, ndaha'éi chénte. Celia opensa avei upéva. Eñe'ẽ Céliape cherehe? Ani ejagarra vai, péro Javier he'i chéve añe'ẽ Javier hag̃ua. he'i, Entonce todo el mundo opensa che ajapoha algo ivaíva. Ndaha'éiko todo el mundo, Ali. Ndaha'éingo upéva la che ha'éva ndéve. Ndéngo peteĩ. Ni ndagueroviaséi la ajapóva. Mandi otra ñe'ẽ. Aje piko nde chimosaite. Che ndaikói achismosea. Claro que sí. Che roipytyvõsénte porque ajepreokupa nderehe. Che rendumína. No, Brena, Chéngo ajepreokupánte. Sí, sí, ejepreokupa. Ndehegui si ndaharõiete kuri. Mba'e? Ali, mba'ére piko reche péicha? Aikuaáma la ere va'ekue. Che kanále. Nderekoiete piko ótra kósa ajapo hag̃ua ko'ág̃a reĩmarõ neaño. Ali! Ahora ndasapy'aitéi, Ali. Ndepy'aguapýpa rehecha rire ko vidéo? Segúro ke no! Jaikuaáma mba'éichapa ñañeñandúta ndajajejokóirõ. Ko'a peve jahecháma mba'épa he'ise ñandepochy vaipa ha umi konsekuénsia vai oguerúva, péro ko'ág̃a ñaanalisáta mba'épa jajapo va'erã pono ñandepochy vaipa. Primero, ñarrekonose va'erã iñimportanteha jajejokokuaa. Proverbios 25, 28 he'i, Pe ipochy reíva ha ndojejokokuaáiva, ojogua peteĩ siuda oñehundívape ha ojeitypáva imurálla. Yma ningo umi siuda ndorekóiva murálla, opyta desprotegída, ha ndahasyiete umi iñenemigokuéra ojagarra hag̃ua upe siuda. Pe okapúnteva ipochy jave opyta avei desprotegído ha ndahasyiete umi deséo vai odomina hag̃ua chupe, ojeperhudika ijupe ha umi ohayhúvape. Pe ndojejokóivare, ojeliapa voi la provléma. Segundo, tekotevẽ japyta ha ñapensa porã raẽ. Ñañeha'ã va'erã ñañekalma, ani jajapo álgo ikatúva ñambyasy upe rire. Péicha jave ikatu ñapensa mba'épa oiko raka'e Simeón ha Levíre, térã mba'épa oiko umi ermánare, pe vidéo angete jahecha va'ekuépe. Umi mokõi kásope, ha'ekuéra opyta rire ha opensa porã raẽ ojehekýita kuri heta akãrasýgui. Upévare Proverbios 17:14 ñandeavisa porã, Repilláramo ojeiko vaitaha, upe mboyve rehóma va'erã. Ko'ág̃a ñañeporandumi, Ajepokuaápa ha'éntema la apensáva aikuaa porã mboyve la oiko va'ekue? Oimérõ upéicha, sera ke ikatúta ahánte ahechakuaáramo cheafektataha upe situasión? Pe konsého Jehová ome'ẽva ñandéve Santiago 1.19-pe ñanepytyvõitereíta, péro sólamente oikóta ñande añetehápe ñañeha'ãramo jajapo la he'íva. Jaleemína upéicharõ, Santiago 1.19. Ko konsého isensíllo, péro tuichaiterei ñanepytyvõ ani hag̃ua jakapúnte ñandepochy jave. Che ermanokuéra pohayhuetéva, peikuaáke ko mba'e, enterovéva oĩ va'erã preparádo ohendu hag̃ua, péro ndojapurái va'erã oñe'ẽ ha ipochy hag̃ua. Jajeruréramo Jehovápe tañanepytyvõ ñahendukuaa hag̃ua, ani hag̃ua jajapura ñañe'ẽ ni ñandepochy hag̃ua, ha'e katuete ñandeajudáta. Ñanepytyvõta avei jahecha hag̃ua hendápe porã pe situasión, ñanemba'e porã ha jajejoko hag̃ua. Péro ani ñanderesarái, jasegi hag̃ua jajejokokuaa tekotevẽ jaiporavo porã ñane amigorã, pórke osino reiete ñañeha'ãta. Ha Jehová ñanepytyvõvéramo jepe, ndovalemo'ãi la jajehe'áramo umi oñemomba'eguasúvare, ivioléntovare ha okapupareívare. Upévare, Proverbios 22, 25 ñandeavisa porã ani hag̃ua jaha umi ijarhélva ha ipochypareíva rapére. Ko série de diskúrso ñanepytyvõ ñañatende porã hag̃ua ha ñamehora hag̃ua ñane kondúkta. Péicha ikatúta jajesalva ko múndo aña oñehundi vove. Jahecha haguéicha umi diskúrsope, ñamboykévarõ unos kuánto kondúkta vai, pórke ndaiporimo'ãi py'aguapy oĩháme ojekreetereíva, iñenvidiósova, ijapúva, ichismósova térã ipochy vaipáva. Oimérõ ijetu'u ñandéve jaheja peteĩ kondúkta vai oipe'áva pe py'aguapy, jajerure ajúda Jehovápe ha ñamoĩ avei ñande párte. Ñañeha'ãramo ñande py'aite guive jaiko py'aguapýpe ñane ermanokuérandi, jahechauka hína jaipotaitereímaha og̃uahẽ Jehová ára ha pe múndo pyahu. Umi kámbio ojapo porãitereíta ñanderehe ha ombovy'aitereíta ñande Ru Jehovápe. Upéicha Ñandejára imba'eporãitéva ñandeguerohorýta, he'íta ñanderehe ñanepotĩha ha ndajarekoiha mba'eve ivaíva. Ha ndaha'éi upévante, jaikóta py'aguapýpe hendive ha ñane ermanokuérandi. Grásia ermanokuéra pehechauka haguére oréve siémpre roĩ va'erãha unído. Oñepu'ã guive Ñandejárare Edénpe, la majoría umi hénte ndoikói py'aguapýpe. Ñande katu ndaupeichaiete, pórke Jehová voi ñanembopy'aguapy jajeroviáma guive hese. Mba'éichapa Jehová ojapo va'ekue upéva anteve ha mba'éichapa upéva omombarete pe ñande jerovia ko'ág̃a? Jahechamína pe dráma bíblico párte uno hérava Jehová ñandegia jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Py'aguapy, péa la iñimportantevéva hína. Ñande ejército oĩ omoĩ hag̃ua py'aguapy. Jaikova'erã py'aguapýpe. Py'aguapy, péa jaipota, péare ñañembo'e. Jaikoséngo py'aguapýpe ha ñañembo'e upearã. Hetaiterei áñorema oĩ heta oñeha'ãva ome'ẽ py'aguapy. Oĩ ome'ẽséva la héntepe py'aguapy. Ome'ẽséva umi famíliape py'aguapy. Ome'ẽséva ko múndo kompletoitépe pe py'aguapy. Rojapo hína la tekotevẽva guive jaiko hag̃ua py'aguapýpe ko'ág̃a. Péicha amo gotove ñane familiakuéra ipy'aguapýta. Mba'e la jahupytyséva hína? Jaipota ñane familiakuéra oiko porã, toiko trankilomi hikuái, toiko peteĩ múndo iporãvape. Ñanderehénte odepende. Heta persónama oĩ oñeha'ãva omoĩ hag̃ua py'aguapy. Ha oñeha'ãmbaiténgo hikuái. Péro ni upeichavérõ ndaipóri py'aguapy. Ymaite guive umi diferénte goviérno oĩva oñeha'ã va'ekue oiko py'aguapýpe oñondive. Ha ohupyty hag̃ua upéva ofirma hikuái heta akuérdo ha ndereroviaséiramo jepe oñorairõ hikuái gerrahápe. Ko'ág̃a mas ke núnka ijetu'uve la héntepe oiko hag̃ua py'aguapýpe. Ha jepe hetáma oñeha'ã la hénte oĩ hag̃ua py'aguapy, mba'eve jey ndoikói. Ko'ã mba'e nañanesorprendéi va'erã. Jeremías 10:23 he'i voi ñandéve, Yvypórape ndotokái omaneha hape. Ñandejára nañandeapói va'ekue ñagoverna hag̃ua ñande rapichápe. La hénte hesãise ha oikose trankílo. Péro ijetu'u jahupyty hag̃ua ko'ã mba'e ko'ã ára pahápe, ha amedída ke jaha hese ijetu'uvéta. Yvyporakuéra jeýnte osegíramo ogoverna, umi provléma osegíta péicha. Ojekuaa porã ndaikatumo'ãiha jaiko py'aguapýpe yvypóra jeýnte ñanegovernárõ, péro umi oservíva Ñandejárape ikatu oreko py'aguapy. La Bíbliape Jehová he'i ñandéve, Che hína nde Jára Jehová, umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve, che rogia reho hag̃ua tape porãre. Aipotaite ningo rejapo umi mba'e amandáva ndéve. Upéicharõ, nde py'aguapy ojeguáta peteĩ rríope. Jehová añoite ningo la ikatúva omoĩ py'aguapy pára siémpre ko yvy ape ári. Ha'e opromete voi ojapotaha upéva, péro upéva ndoikói aja, Jehová opromete avei ñanepytyvõtaha ñaĩ hag̃ua py'aguapýpe. Mba'éicha? Ome'ẽvo káda únope pe py'aguapy oúva chugui. Ñanendie ningo ijetu'u la situasión añete, péro jaleévo la Biblia jahechakuaáta avei anteve ijetu'u hague la situasión Ñandejára siervokuérandi. Jaleéramo ko'ã rreláto ha jajepy'amongeta porãramo hese, ñaaprendéta hetaiterei mba'e ñanepytyvõtava ñandéve ñaaguanta hag̃ua umi provléma jaguerekóva. Ko'ã rreláto ohechauka porãiterei ñandéve Ñandejára omoĩtaha py'aguapy ko yvy ape ári igoviérno rupive. Upévare jaikuaa porã ha'e okumplitaha ivolunta ha siémpre ñanepytyvõtaha. Ha oĩ va'ekue peteĩ proféta oaprende va'ekue ko'ã mba'e, péa Jonás hína. Ochocientos áño rupi Jesús ou mboyve, Jehová omanda va'ekue Jonáspe oho hag̃ua Nínivepe. Upérõ Nínive oĩ va'ekue umi asirio poguýpe, ha umi asirio isalvajeterei va'ekue, upévare Jonás okyhyje oho hag̃ua upépe. Umi asiriokuéra oñorairõkuaa va'ekue, ha Nínivere oje'e voi ha'eha peteĩ siuda oñohẽva tuguy. Upévare nañanesorprendéi jahechávo Jonás okyhyje hague oho hag̃ua Nínivepe, ko'ýte he'i hag̃ua chupekuéra Ñandejára ohundipataha chupekuéra. Jonás ndorekoséi kuri provléma umi ninivítandi. Upévare ojupi peteĩ varko'ípe ha oho mombyry porã Társispe. Ojekalkula ningo Tarsis opyta hague España ótro ládo. Ha upéva mombyry opyta Nínivegui, ótro ladoite voi. Jonángo okañy kuri pono oñaprovlema, péro amo ipahápe hetave rei la iprovléma. Pemañami! Nde bárbaro! Pejeprepara! Ivaietereíkuri la tiémpo upérõ. De tánto ke ivai, umi marinerokuéra opensa omanombataha. Capitán! Oikepa ñandéve y! Ñandejára ñandekastiga! Baal! Esmu! Umi marinéro oñepyrũ oñembo'e. Péro Jonás oikuaákuri mba'érepa ojecha vai hikuái. Upémarõ orrekonose porãntema ikáusare oikoha ko'ã mba'e. Peche rupi ha pechemombo pe márpe, ha pe mar oñekalmáta. Pórke che aikuaa che káusare ouha peẽme ko torménta vaiete. La ipy'amirĩva noñe'ẽmo'ãi ndéve péicha. Ojekuaa hese ipy'aguasu hague. Pórke ha'e ndoikuaáikuri Jehovápa osalváta chupe. Péro ndoipotái umi ótro omano rei ikáusare. Jehová oiporiahuvereko Jonáspe ha osalva chupe. Mba'éichaiko la namanói? Mba'éiko oikóta chehegui? Ijetu'u chupe ko asignasión. Upémarõ opu'ã oho Társispe, okañy hag̃ua Jehovágui. Oimeva'erã omolesta ra'e chupe ikonsiénsia odesidi haguére ojapo upéicha. Ha'e opensa kuri py'aguapyvetaha ndojapóinteramo la Jehová he'íva. Péro mba'e oiko hese upe rire? Iko'ẽ peteĩ pira ryépe ha upe guive ojerure sokórro Jehovápe. Jehová, ko sepultúra rugua guive asapukái ndéve, cherendumína por favór. Ajapóta sakrifísio aagradese hag̃ua ndéve, ha akumplíta opa mba'e apromete va'ekue ndéve. Jonás oiméne opensa ra'e Jehová ndojevalemo'ãveimaha hese oprofetisa hag̃ua. Pórke ha'e naiñe'ẽrendúi Jehovápe. Upévare oiméne tuicha osorprende ra'e chupe Jehová oñe'ẽ jeývo chupe upe rire. Jonás, epu'ã tereho Nínivepe, pe siuda tuichaitévape, ha emombe'u chupekuéra ko mensáhe ha'éva ndéve. Si, si, grásia. Primerorã ha'e ojerovia ijehénte kuri. Upévare hesaraiete Jehová ikatuha oprotehe chupe umi asíriogui. Péro upéi ha'e okambiaite, ha ndojokovéima chupe umi mba'e okevranta va'ekue chupe. Upéi Jonás ojeroviáma Jehováre. Ko'águi cuarenta díape Nínive oñehundíta. Upéicha odesidi Ñandejára tee Jehová, Ko siuda oñehundíta, ko siuda oñehundíta, Nínive oñehundíta. Jehová ja he'íma. Upéi pe rréi oñarrepentiete, ha he'i enterovévape oñarrepenti hag̃ua. Jonás oaprende kuri peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Ha'e odesidírõ guare ndohomo'ãiha Nínivepe, ohechauka ojeroviaha ijehénte, ojeroviave rangue Jehováre. Nde Jonás? Che ha'e. Mama he'i nde oresalva hague. No, Jehová pendesalva. Chéngo peteĩ mensaheromínte. Jonás ohechakuaákuri Jehová ndohejamo'ãiha ojehu mba'evete umi iñe'ẽrendúvape chupe. Ha'e oipotáramo nde rejapo álgo, térã oipotáramo che ajapo álgo, ha'e okuidáta ñanderehe. Ha'e katuete ñandegiáta ñasẽ porã hag̃ua. Jonás káso ohechauka upéva. Jehová nohundíri kuri umi ninivítape pórke ha'ekuéra oñarrepenti. Péro ohasávo el tiémpo, umi asirio oñepyrũ jey ojapo ivaíva. Má o ménos cien áño rupi Jonás oho rire Nínivepe, pe rréi Senaquerib de Asiria omondo ijehérsito Judápe ojagarra hag̃ua Jerusalén. Rréi Ezequías ogoverna porãiterei va'ekue Judá ha oñakarama hatã Jehováre. Oñepyrũ guive ogoverna, ha'e oipytyvõ la héntepe oadora jey hag̃ua Jehovápe. Péro ndaha'éi Judápente, síno Israélpe avei. Ha'e heta mba'e ojapo ojadora jey hag̃ua Jehovápe. Péro upéi oikuaa Senaquerib ouseha ijehérsito reheve, omongorapaite hag̃ua Jerusalén. Ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra opyta py'aguapýpente, Ezequías opaga heta porã Senaqueríbpe. Upéicharõ jepe, Senaquerib osegi oataka Judá, ha oataka avei pe siuda imbaretetéva hérava Lakís. Upégui Senaquerib omondo unos kuánto porã la isoldadokuéra Jerusalénpe, oipotágui Ezequías oñentregántema. Rabsaqué oho oñe'ẽ hendivekuéra, ha ha'e oñe'ẽ porã va'ekue la hebreo. Ha'e oñembohory Ezequíasre ha Jehováre voi avei. Ha upe ári jey he'i Jehová ndosalvamo'ãiha chupekuéra. Mba'épa oiméne opensa ra'e umi soldádo? Pórke Senaquerib ehérsito ojagarrapáma kuri ohóvo umi ótro siuda. Upérõ Ezequías odesidi va'erã kuri peteĩ mba'e iñimportánteva, Ojeroviátapa ijehénte térã ojeroviátapa Jehováre? Che ermanokuéra, nañanderesaráiri va'erã Jehová orekoha podér ñandesalva hag̃ua, ojapóma haguéicha yma. Ñandejára Rey Ezequías! Nderehechakuaáiti piko la oikóva? Ñaime ningo préso, ko'ág̃a oúma hikuái ñandéve, ha nde resegínte repensa mba'eve ndojehumo'ãiha ñandéve. Nderepillái piko la oikótava? Nde rehundipáta umi mba'e reproteheséva, pe témplo, Jerusalén, ha ñandéve. Sebná, che aikuaa jajapeligraha. Ha akyhyjénte avei. Ha Jehová ohejasérõ toñehundi Jerusalén, jaaseptátamante. Péro mba'éichaiko ñantregáta la Jehová mba'éva? Ezequías ojeroviaiterei va'ekue Jehováre, ha Senaquerib ouséramo jepe oataka chupekuéra, Ezequías oĩ va'ekue segúro Jehová osalvataha chupekuéra. Aikuaasete aipo rréi de Jerusalénpe, máva gua'u ha'e opensa osalvataha chupe? Nde Jára Jehová ndovaléi! Ehecháta ág̃a mba'éichapa ha'e oryrýi osusũta ndéicha. Ezequías okonfiaiterei va'ekue Jehováre. Ha oĩramo jepe 185 mil soldádo ohómava hína Jerusalén gotyo, ha'e lomímonte osegi ojerovia Jehováre. Pe ehérsito asíriongo oatakapotaitéma hína kuri chupekuéra. Péro Ezequías ndojeroviái ijehe, síno ojerovia Jehováre, pórke ha'e oikuaa péicharõ añoite ha'e ikatutaha ipy'aguapy. Upérõ Jehová ohechauka porã kuri umi governánte umáno ndaha'eiha mba'evete la hovake. Upérõ Ezequías ohechakuaa de ke ijetu'uetereíramo jepe la iprovléma, ojeroviánte arã Jehováre, pórke upéicha katuete osẽ porãta. Ezequías ojerovia rupi Jehovárente ogana umi asíriope. Ha ñande ñapensa va'erã la iñehémplore ko'ág̃a, péro avei amo gotyove. Sapy'ánte ha'etéta ndajarekovéimava moõtypa jajapíta. Péro Ñandejára Jehová ha'e hína pe Todopoderóso. Jehová voi ningo ogia hína ipuévlope, ha ikatu jajerovia hese. Ha'e osalváta Armagedónpe umi ojeroviápe hese. Upérõ Jerusalén ojesalva kuri umi asíriogui. Péro upe riremínte oñembyai jeýma la situasión. Ezequías ra'y Manasés oñepyrũ ojapo hetaiterei mba'e vai. Ikáusare la hénte oñepyrũ jeýma oadora Baálpe ha ha'e voi ojapo hetaiterei mba'e ñanembojeguarúva. Por ehémplo, omoĩka pe témplope peteĩ dios gua'u ra'anga. Pepensamíntena! La rréingo oipytyvõ va'erã kuri la héntepe oadora hag̃ua Jehovápe, péro ha'e alrevete ojapo. Ha'e voi la hembiapo vaíva ha ifamiliakuérape jepe ohapy sakrifísioramo umi dios fálsope. Ezequías hetaiterei oiko kuri la hénte oiko porã jey hag̃ua Jehovándi, péro ita'ýra Manasés ombyaipaite jey upéva. Entéro ko'ã mba'ére Jehová okastiga Manaséspe, ha pe rréi de Asiria oraha chupe prisionéroramo Babilóniape. Oĩrõ guare upépe, ha'e oñarrepenti ipy'aite guive. Ha'e oñeumilla ha oservi jey Jehovápe omano meve. Avuélo! Ha'e oiméne la ombo'éva ra'e iniétope iñimportanteha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Cherendumína! Jehová ningo ipotĩ ha nde reservi va'erã chupe ha'e oipotaháicha. entéro umi ótro dios ndovaléi mba'everã. Péro la hénte opensa va'ekue ikatuha oservi Jehovápe ha avei Baálpe. Upévare Josías oñepyrũ ohundipa umi dios fálso ra'anga ha póste sagrádo umía. Ko'ág̃a baratovékuri. Nandegustáirõ ehejánte. Ñañepyrũ águi. No! No! Péicha rojapóta entéro umi dios fálsore. Josías ohundipa umi dios fálso ra'anga, póste sagrádo ha altár anivéma hag̃ua avavete oadora umi dios fálsope. Ha'e py'aguasu va'ekue ojapo hag̃ua upéva, pórke upérõ ndahetái oĩ va'ekue la oadoraséva Jehovápe. Katueténgo ijetu'úne ra'e chupe, ha sapy'ánte opensáne voi ra'e oĩ porãpa hína la ojapóva. Ikatu voi oime Jehová omondo ra'e Jeremíaspe oasegura hag̃ua chupe ojapo porãha. Péicha he'i Jehová, Péina, onaséta hína David rógape peteĩ mitã hérava Josías. Ha nde ári ha'e osakrifikáta umi saserdóte oservívape umi lugár ijyvatehápe, ojapóva sakrifísio otimbo hag̃ua nde ári. Ha ohapýta nde ári ikanguekue. Upe profesía oje'éma va'ekue trescientos áño atrás, ohechaukáne ra'e Josíaspe ha'etaha la oipytyvõva la héntepe oadora jey hag̃ua Jehovápe. Péva omokyre'ỹne ra'e chupe osegi hag̃ua ohundi umi dios fálso ra'anga ha avei omyatyrõ hag̃ua pe témplo. Ko'ã mba'e oipytyvõ kuri la héntepe oadora jey hag̃ua Jehovápe ha avei oiko hag̃ua py'aguapýpe. Josías omoĩ ñandéve ehémplo porã pórke ojapo opa ikatúva ojeadora hag̃ua Jehovápe. Péro umi hénte osegi hembiapo vai ha Jehová okastigámante va'erã chupekuéra. Upéi Jeremías oprofetisa umi babilonio ojagarrataha Judá. Oñehundipaitéta ko yvy. Ha ko'ã nasión oservi va'erã rréi de Babilóniape setenta áñore. Ikatu oime Daniel voi ohendu ra'e la Jeremías he'íva. Ha upéi ha'e ohecha mba'éichapa oñekumpli ojeguerahapárõ chupekuéra Babilóniape. Ijetu'ueténepa ra'e upéva. Daniélngo peteĩ mitãrusúnte, péro ojegueraha chupe ivállegui ha oñemomombyry chupe ifamíliagui. Oiméne Daniel ohasa ra'e heta mba'e ijetu'úva ojeguerahárõ guare chupe rréi Nabucodonosor palásiope. Umi babiloniongo idiferentete kuri, ha ha'ekuéra ojapopaite la Jehovápe ndogustáiva. Péro Daniel oĩ kuri desidído ndo'umo'ãiha umi mba'e Jehová léi oproivíva. Jehová ovendesi Daniélpe ifiél haguére, ha ojeelehi chupe oservi hag̃ua Nabucodonosor palásiope. Rréi Nabucodonosor ojagarrase akue heta hetave yvy. Ha oñepyrũ guive ogoverna áño 624 ánte de Crístope, ombotuichave ohóvo la iterritório ha avei oipytyvõ Babilóniape oñemborríko hag̃ua. Avei ojapoka pe siuda jerére umi murálla tuichaicháva ha ha'ete voi kuri la ndaikatumo'ãiva ojeike upépe. Upévare umi hénte oikóva upépe oiméne oiko trankílo ra'e, pórke opensa umi murálla oproteheha chupekuéra. Nabucodonosor opensa kuri entéro ko'ã mba'e ohupytyha umi dios fálso rupive. Ha pe iñimportantevéva umi babilóniope ha'e kuri Marduk, pe dios de la gérra. Péro ko'ã dios gua'u ha umi isaserdóte ohechauka kuri ndovaleiha. Peteĩ pyhare, pe rréi oreko kuri peteĩ suéño iñextrañoitereíva. Pegueru che umi saserdóte. Ore ruvicha, Emombe'úna oréve la resoña va'ekue. Ha ore romombe'úta ndéve mba'épa he'ise. No. Peẽ napemombe'úiramo chéve mba'épa asoña ha mba'épa he'ise upéva, pejedeskuartisáta ha amandáta pende rógagui oiko hag̃ua baño público. Ndaipóri ko yvy ape ári ni peteĩ ikatu va'erã ojapo la rejeruréva. Ndaipóri omombe'u va'erã ndéve la ejerure va'ekue. Umi dios añoite ikatu ojapo upéva. Pejagarra chupekuéra. Pejuka chupekuéra. Mba'e oiko jera? Ekañy arã Daniel. Mba'ére? Ndaikuaapái la oikóva, péro umi iñarandúva ombopochy pe rréipe ha ojukapase enterovépe. Ehenói Ananías, Misael ha Azaríaspe. Aháta ahecha mba'épa oiko. Pe rréi omandáva ohupytýne avei ra'e Daniel ha iñamigokuérape. Mba'éicha oiméne oñeñandu ra'e Daniel? Ha'éngo peteĩ mitãrusúnte, oservíva peteĩ rréi iñaña ha isalvajetereíva palásiope. Ha upéi ko rréi ojerure chupekuéra peteĩ mba'e avave oimo'ã'ỹva. Oipota oje'e chupe la osoña va'ekue ha mba'épa he'ise. Che ruvicha, che Jára Jehová oikuaa mba'épa resoña kuri, ha oikuaa avei mba'épa he'ise. Ha moõ oĩ la nde Jára? Moõ? Eréna chéve. Che ha'e ke Jehová, no, che aime segúro ha oikuaaukataha chéve mba'épa esoña. Péro Daniélngo núnka ndojapóiva upéva. Jehová nomombe'úitiva chupe mba'épa he'ise umi suéño. Péro ha'e ostudia meme rupi Ñandejára Ñe'ẽ ojeroviaiterei va'ekue Jehováre. Upérõ ha'e orekóne ra'e la oeskrivi va'ekue Moisés, David, Salomón, Isaías, Jeremías ha hetave proféta. Pepensamíntena mba'éicha oiméne Daniel ostudia ra'e. Ojagarra umi rróllo orekómava, olee porã, opensa hese ha oñembo'e Jehovápe ontendemi hag̃ua. Ikatu ñaime segúro Daniel ostudia porã rupi Ñandejára Ñe'ẽ, ojerovia mbarete hague Jehováre ha avei káda día oñemoag̃uive hague hese. Daniélngo ndoikuaái kuri mba'épa osoña pe rréi ni mba'épa he'ise. Péro ha'e oĩ kuri segúro Jehová omombe'upaitetaha chupe upéva, pórke péicha osalváta kuri chupe hekove. Ikatúne piko jaikuaa mba'e mba'e lívropa oreko kuri Daniel? Ijetu'u upéva jaikuaa hag̃ua. La Biblia he'i ha'e olee hague umi lívro, ha osita avei Jeremías profesiakuéra. Ymaite guive voínte Jehová ovendesi la iñerendúva ha ifiélvape. Daniélngo ojerure kuri tiémpo Nabucodonosórpe, péro upéva nde'iséi ha'e okyhyje hague. Ha'e oĩ kuri segúro Jehová omombe'utaha chupe mba'épa osoña pe rréi ha mba'épa he'ise. Upérõ Daniel ohechauka mba'eichagua persónapa ha'e. Ha'e ojeroviaiterei kuri Jehová oipytyvõtaha chupe upérõ. Péro ndaha'éi ojeroviánteva, síno ohechauka voi upéva Jehovápe. Ñande ñaĩ rire upe situasiónpe, posívlemente jajapóta avei la ha'e ojapo va'ekue, ñañembo'éta Jehovápe. Jehová, che aikuaa nde ndaoreguerúi hague ko'ápe romano hag̃uánte. Mba'éiko he'íta nderehe la hénte? Ore ro'e chupekuéra nde añoite ha'eha pe Dios verdadéro ha nde reikuaaha entéro umi sekréto. Jehová, oreipytyvõna nde réra rehehápe. Atopa peteĩ kuimba'e Judagua, ikatúva omombe'u ndéve mba'épa la resoña va'ekue. Aikuaa voi mávapa ha'e. Siérto piko nde ikatu remombe'u chéve mba'épa asoña ha mba'épa he'ise pe ahecha va'ekue che képe? Oĩ peteĩ Dios oĩva yvágape oikuaaukáva umi sekréto. Ha ha'e oikuaaukáta ndéve, rréi Nabucodonosor, mba'épa oikóta umi ára pahápe. Ha ko'ág̃a amombe'úta ndéve. Nde ningo remaña kuri ha rehecha peteĩ estátua tuichaitereíva. Ha upéva oĩ kuri ne renondépe. Nde hína pe estátua akã ojejapóva órogui. Nde rire opu'ãta ótro rréino, péro naimbaretemo'ãi ndéicha. Upe rire opu'ã jeýta ótro rréino, upéva hína de kóvre, ha pe mbohapyha, ha ogovernáta ko yvy kompletoite. Upéi katu opu'ãta pe cuarto rréino, péva imbaretéta pe iérroicha. Péro ko rréino oĩta dividído. Umi ipysã ningo ojejapo en párte iérrogui ha en párte ñai'ũgui. Péicha, ko rréino en párte imbaretéta ha en párte ikangýta. Upérõ Daniel ohechauka ipy'aguasuha ha ojeroviaitereiha. Amo gotyove ñande avei ikatu jakyhyje. Ñañandúta voi ojapeligraha ñande rekove. Ág̃a upérõ, jajeroviákena Jehováre ha ñañembo'e chupe. Ha'e katuete ñanepytyvõta. Daniel ha Jonáicha, ñandéve avei oñeasigna ñañe'ẽ'arãha Jehováre, ha upearã ñandepy'aguasu'arã. Péicharõmante ñamombe'úta mba'épa oikopáta umi ndoservírivagui Jehovápe. La ohasava'ekue Daniel ha Jonás ohechauka porã ñandéve Jehová osalvaha umi ojeroviávape hese. Siémpre jajeroviáramo, Jehová siémpre oĩta ñanendive. Jarekóramo peteĩ provléma tuichaitereíva ha ndajaikuaavéima mba'épa jajapóta, ñande ikatu jajerure Jehovápe espíritu sánto, péango pe fuérsa ipoderosovéva. Amáske hi'ag̃ui pe fin, jahasátante voi heta situasión tekotevẽtahápe jahechauka jajeroviaha ha ñandepy'aguasuha. Ndahetáiramo jepe la oservíva Jehovápe, ñande lomímonte jaservíta chupe Josíaicha. Jehovángo oĩ ñande ykére, upévare ndaipóri jakyhyje hag̃ua. Ha'e ningo pe Todopoderóso ha katuete ñanepytyvõta. Péro pepensamíntena ko'ág̃a, unas kuánta kósa Daniel oprofetisa va'ekue oñekumplíma kuri itiémpope Babilóniare. Péro unas kuánta profesía oñekumpli hína ko'ág̃a ha oĩ hína oñekumplítava amo gotyove. Ñandete voi jahecha hína ko'ág̃a umi profesía oñekumpliha ohóvo. Ajépa igustoite ko dráma! Sapy'ánte ijetu'úramo jepe, ñanemandu'ánte va'erã jasegíramo ñandefiél oñekumplitaha Jehová volunta, ha péicha ikatúta ñaaguanta vy'ápe. Jahechasetereíma voi pe segunda párte ko dráma bíblico, osẽtava ág̃a pe última párte ko seksiónpe. Ko'ág̃a japuraheimi Kántiko 130, hérava. Ñañoperdonákena. Kántiko número 130. Lisa, orekóva dieciséis áño, omombe'u mba'éichapa oñeñandu ohecha rire pe aty guasu tres diagua iñidióma chichéguape. Ha'e he'i péicha, Ko aty guasu rupive ahechakuaa Jehová okumpliha ipromésa oĩva Hebreos trece cíncope, Núnka ndorohejamo'ãi ha núnka nderepytamo'ãi neaño. Ha hetave oĩ opensáva upéicha ohendu rire pe aty guasu tres diagua iñidiomaitépe. Entéro ko'ã mba'e ningo ikatu jahupyty umi kontrivusión voluntária rupive, ojejapóva hína de diferénte fórma. Ikatu avei ñakontrivui Internet rupive, donate punto jw punto org. Ko'ág̃a peve ko prográmape jahecháma cinco mba'e tekotevẽva ñamboyke jaikoséramo py'aguapýpe. Péro, mba'épa oikóta ndajaikovéiramo py'aguapýpe ótrondi? Mba'épa jajapokuaa jarrekupera hag̃ua pe py'aguapy? Ñañatende porãmína umi cuatro siguiénte diskúrsore oexplikátava ñandéve ko'ã mba'e. Ermáno John Ekrann, oipytyvõva pe Comité de Coordinadórespe, omoñepyrũta ko série de diskúrso. Mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy? Ani ñandepochyrei. Ko serie de discurso héra Mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy. Ha la texto omopyendáva hína Primera de Pedro 3:11. Jaleemína. Primera de Pedro 3:11 parte B he'i, Tojapo ikatúva guive oĩ hag̃ua py'aguapy, ha toñeha'ã siémpre ojogueraha porã hapichándi. Tekotevẽ jajapo ikatúva guive, ñañeha'ã oĩ hag̃ua py'aguapy. Oikómapa nderehe rekoha nde pópe peteĩ kuatia ha upéi pe yvytu omboveve ndehegui? Ha upéi ejagarrase ha omboveve jey ha ehómante arã hapykuéri. Ejapómante arã ikatúva guive ha eñeha'ã ejagarra jey hag̃ua pe kuatia. Jaikuaa, epytánterõ emaña mba'éichapa omboveve ha omboveve pe yvytu pe óha, nderrekuperamo'ãi la nde kuatia. Péicha avei oĩ hag̃ua py'aguapy. Sapy'ánte ikatu ha'ete odesapareséva pe py'aguapy, ha jajapómante arã ikatúva guive jarrekupera hag̃ua pe py'aguapy. Ko série de diskúrsope jahecháta cuatro kósa ikatúva jajapo upearã. Ani ñandepochy rei, jajerure perdón, ñaporoperdona ha ñapensa porã ñañe'ẽ mboyve. Jahechamína pe primer kósa jajapo va'erã, ndovaléi jaiko ñandepochypa rei. Ñaneimperfékto rupi ñapensa vai jepi ñande rapicháre ha ensegída ñandepochy. Upévare ñañeha'ãmbaite va'erã ani pya'eterei ñandepochy. Jajejoko va'erã ani jajagarra vaíma voi álgo jaikuaa porã mboyve la oiko va'ekue. Jesús disipulokuéra ijerovia mbaretéva jepe ipochypa rei va'ekue. Oiméne ñanemandu'a Jesús ha idisipulokuéra ohekárõ guare moõpa opytáta Samáriape. Péro umi samaritano ndorresiviseiete voi chupekuéra. Ha según Lucas capítulo 9 versículo 54 al 56, Santiago ha Juan he'i, Ore Ruvicha, reipotápa rojerure ho'a hag̃ua tata yvágagui ohundipa hag̃ua ko'ã héntepe? Péro Jesús oja'o chupekuéra pya'ete orreaksiona vai haguére hikuái. Ñapensamíntena mba'épa oiko va'erãmo'ã la Jesús opena rire Santiago ha Juan he'ívare. Umi samaritano ndoipotamo'ãi kuri ojepredika chupekuéra. Upévare Jesús ome'ẽnte ótra solusión oĩ hag̃ua py'aguapy. Umi versíkulo he'i ohónte hague hikuái ótro puévlope. Péro ja'épa hína ndovaleiha núnka voi ñandepochy? No, pórke sapy'ánte ikatu oiko hína álgo naiporãiva. La iñimportánteva hína ani jaiko pya'eterei ñandepochypa rei, jaikuaa mboyve la oiko va'ekue. Proverbios capítulo 18, versículo 13 he'i voi, Álgien orrespondérõ álgo ohendu porã mboyve la oikóva, ohechauka itavyha ha oñemotĩta. Ko sigiénte vidéope jahecháta mba'épa oipytyvõ peteĩ ermánape ani hag̃ua pya'e ipochy. Ndehegui si naharõiete kuri. Mba'e? Ali, mba'ére piko reche péicha? Aikuaáma la ere va'ekue. Che kanále. Nderekoiete piko ótra kósa ajapo hag̃ua ko'ág̃a reĩmarõ neaño. Ali! Eha'arõna sapy'aite, Ali. Ndaikuaái ningo mba'épa la eréa. Ndéiko eñe'ẽ ra'e Emily che canal rehe. Eh, sí, pero. Ehecha, pekritika che rehe. No, chéngo nunca. Chéngo aimo'ã nde che amigaha. Che ndajapomo'ãi. Chéngo apensa nde ndekalidaha, pero había sido Emi che nde chismosa. Ay! Che rendumína, aikuaa ningo errenegaha. Péro rentende vaínte hína la oiko va'ekue, ndaha'éi upéicha. Chéngo rohayhu ha núnka, núnka nañe'ẽvaimo'ãi nderehe ótrope. Eñetrankilisánntena. Sípa che muñéka. Sapy'ánte añeñandu cheaño. Che abuela, che trabajo. Ha ko'ág̃a había sido entéronte oñe'ẽ vai cherehe. Aasegura ndéve ndaha'eiha upéicha. Ndéngo nekane'õ ha heta mba'e rehasa hína. Eñeha'ãntena eñetrankilisa'imi. Eikuaápa ijetu'u jave chendive, umi rreunión siémpre chembopy'aguapy. Jajapóna álgo. Jaike jaguapy oñondive ha jadisfruta pe rreunión. Ha opa rire, ñañemongeta entre las tres. Ehecháta ág̃a oñesolusionátaha. Jaha? Ali orrenegaiterei. Ha'e ja he'ietéma voi enterovéva oikoha oñe'ẽ vai hese. Sapy'ánte ñañeñandúrõ Ali oñeñandu haguéicha, mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua pya'e ñandepochy? Tekotevẽ ñañetrankilisa ha ñapensa porã. Eclesiastés 7:9-pe jatopa peteĩ konsého iporãitereíva ko'ã kásope. Eclesiastés 7:9. Ani pya'eterei ndepochy, pórke umi hénte tavy la ipochypa reíva. Jajapo va'erã la Celia he'i va'ekue Álipe, Eñetrankilisántena. Umi situasiónpe iporã ñapensa mba'épa la jaikuaáva ha ñarrekonose ndajaikuaaiha umi detálle. Ikatu oñemombe'u ñandéve la oje'e va'ekue, péro mba'e añete la oiko va'ekue. Ali ensegídama voi orovia la oje'éva chupe, ha ni noporandúi Céliape mba'épa la he'i va'ekue. Ha jaikuaárõ jepe la oje'éva, noiméipa oñentende vaínte la oikóva? Ali he'i, Ndéiko reñe'ẽ ra'e che kanal rehe. Ha Celia si he'i, ha upepetéma voi Ali opensa vai hese. Ikatu hína jahusga vai pe ñaneofendévape. Ali opensa vai Céliare ensegída voi, ha he'i chupe Émicha ne chismosa. Ni nohendúi la Celia he'íva chupe. Ali he'i, Che aimo'ã nde che amíga, che aimo'ã nde nde kalida, péro ni ndodudái oakusa vai hag̃ua Céliape. Ali noñemotiémpoi oñetrankilisa hag̃ua ha opensa porã hag̃ua la oikóvare. Ikatu oime Ali oĩ vai ra'e ótra kósare. Celia peteĩ ehémplo iporãitereíva ñandéve g̃uarã. Ali iñe'ẽpochýramo jepe chupe, Celia norreaksionái hese ha ojapysaka la he'ívare. Upéi Ali omombe'u oñeñanduha ha'eño, ojepy'apyha ijavuélare, ha upépe jahecha Celia ohayhu ha otrata porãitereiha chupe. Hi'arive angeténte kuri Ali hetaiterei mba'e vai he'i chupe. Entónses tekotevẽ ñañetrankilisa ñapensa porã hag̃ua. Péro oĩ ótra kósa iñimportantevéva. Upéva hína la Jehová opensáva ñanderehe. Ñanemandu'ákena upévare ko'ýte oĩ jave algún malentendído ha oñemboja ñanderehe álgo ndajajapói akue. Ani ñanderesarái, Jehová ohechapaite la oikóva guive. Ñamoĩ peteĩ ehémplo ñantende hag̃ua. Ñamoĩ oikoha peteĩ aksidénte, nde reĩ nde veíkulo upe semáforope ha upeichaháguinte ótro veíkulo ou ochoka nderehe. Upéi ou la polisía, péro eñeimahinami pe ochoka va'ekue nderehe he'iha nde rechoka hague hese. Ha ivaiveha pe polisía orovia, pehóma katu la hués rendápe, ha pe hués ohendu pe ótra persóna he'i aja nde rechoka hague hese. Péro nde reñedefende mboyve jepe, pe hués he'i, No, ndaha'eiete upéicha. Che kavalete aguata ahávo kuri upérupi upe día ha ahechapaite la oikóva. Vuéno, provávlemente upéva núnka ndoikomo'ãi, ke la hués oñatendéva nde káso ohecha la oiko va'ekue legálmente. Péro ko ehémplo ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'érepa ñandepy'aguapy jaikuaávo Jehová ohechapaiteha la oikóva. Entónse oĩrõ algún malentendído ha ha'etérõ ndaikatuvéimaha ñasolusionávo la oiko va'ekue, tuichaiterei ñandepy'aguapy japytávo jaikuaávo Jehová ohechapaite hague la oiko va'ekue. Natekotevẽi ñandepochy káda kósa negatíva oje'éva térã ojejapóvare. Ha natekotevẽi avei ñañedefende jaikóvo tódo el tiémpo. Osino ñanekane'õháre jaikóta. Hi'arive provávlemente nañaneamigohetamo'ãi. Ikuentaitevéta ñambohasareínterõ umi fallamimi. Jahechamína la he'íva Proverbios 19:11. Proverbios capítulo 19 versículo 11. Mba'épa jajapo va'erã? Pe persóna iñentendídova ndaipochyreíri, ha'e ombohasánte umi mba'e vai ojejapóva hese, ha upéva omoporã chupe. Ikatúpa jajapo la he'íva ko'ápe? Ñanemoporãta la ñambohasánterõ la oikóva. Ha oimérõ isério la ojejapo va'ekue nderehe, eheja Jehová tandegia upe kásope. Nearandúkena, ani ejapo mba'eve pochykuére. Ndepochy mboyve térã edesidi mboyve rejapo álgo, ejasegura erekopaiteha la detálle, upearã epensa porã ha ehendupa la oje'éva. Penemandu'a ñañe'ẽ hague upe kuatia pe yvytu ombovevévare ñandehegui? Ñapensami upéva ha'e rire peteĩ 100.000. Ajépa ñañeha'ãta jajapo ikatúva guive jarrekupera jey hag̃ua ñande pláta? Ñaĩ py'aguapýpe ñane ermanokuérandi ovaleteve pe plátagui. Ha upeichahágui jaiko vaírõ peteĩ ermánondi algún malentendído, fálla térã pekádo káusare, jajapo va'erã ikatúva guive jarrekupera hag̃ua pe py'aguapy. Ñamomba'eguasu hína Jehovápe ndajaikóivo ñandepochypa rei ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapy. Ko'ág̃a ermáno Ralph Walls, oipytyvõva pe Comité de Personálpe, ojapóta pe siguiente diskúrso, Mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy? Jajerure perdón. Cheperdonamína por favór. Che ningo hína la ajavy va'ekue. Taha'e ha'eháicha, ikatu hína ijetu'u ñandéve jajedikulpa hag̃ua. Mba'érepa upéva? Heta mba'ére. Ikatu hína jakyhyje pe persóna ipochýrõ g̃uarã, ñanekulpárõ g̃uarã térã nañaneperdonaséirõ g̃uarã. Térã avei ikatu voi ñandepochy térã ñaneorgullóso ha ñapensa, Ajedikulpa haguére ningo nasolusionamo'ãi la oiko va'ekue. Iñimportanteterei ningo jajedikulpa. Upévare voi, julio del áño 2000-pe, Estados Unidos, California-pe, oñenohẽkuri peteĩ léi. Pe léi he'i, oikóramo peteĩ accidente ha nde rejedikulpa pe oñelastima va'ekuéndi, nde'iséi hína errekonoseha nde kúlpare oiko hague pe accidente. Ko léi oñeguenohẽ oĩgui okyhyjéva ojedikulpa hag̃ua, openságui ke ojejapóramo peteĩ huísio ikatuha ojekulpa hína chupe pe aksidéntere. La Bíbliape oñemombe'u la oiko va'ekue apóstol Páblore. Peteĩ jey ha'e ojerure kuri perdón, péicha ohecha ñandéve ehémplo porã. La oiko va'ekue jatopa Hechos capítulo 23-pe. Upérõ, pe komandánte ehérsito pegua oikuaa porãsékuri mba'érepa umi judío oakusa Páblope, ha omanda oñembyaty hag̃ua umi saserdóte prinsipál ha pe Sanedrín kompletoite. Upéi ojegueraha Páblope ha oñemoĩ chupe henondepekuéra. Jaleévo Hechos capítulo 23, versículo 1 al 5, jahecháta mba'eichaitépa Pablo ipy'aguasu va'ekue, ha avei odefende umi mba'e oĩ porãva. péro iñumildeterei avei. Pe téystope he'i, Pablo omaña porã pe Sanedrín rehe ha he'i, Che ermanokuéra, che ikatu ha'e Ñandejára renondépe che konsiénsia potĩha ha ndajapói hague mba'eve ivaíva ko'ag̃aite peve. Upépe pe súmo saserdóte Ananías he'i umi oĩvape ijypýpe oinupã hag̃ua chupe ijuru rupi. Pablo katu he'i chupe, Ñandejára nekastigáta ne tekove rova mokõi. Nde ningo reguapy chehusga hag̃ua pe léi he'iháicha, péro nde voi nerekumplíri pe léi chenupakávo. Umi oñembo'ýva Pablo ykére he'i, Mba'éicha piko upéicha ndejuruguasúta Ñandejára súmo saserdótepe? Upémarõ Pablo he'i, Che ermanokuéra, chéngo ndaikuaái kuri ha'eha súmo saserdóte, pórke Ñandejára Ñe'ẽme he'i voi, Nereñe'ẽvaíri va'erã peteĩ omyakãvare ne puévlope. Pablo upepete voi orrekonose ojavy hague. Péro siérto la he'i va'ekue pe súmo saserdótepe, ha'e ndovaléi kuri onupaka chupe. Upéicharõ jepe, Pablo ojedikulpa. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ vidéo. Jahecháta mba'éichapa peteĩ ermána ijedáva ojapo la he'íva Tito dos, tres al cíncope, ha oakonseha umi ermána imitãvévape iñakãguapy hag̃ua. Avei jahecháta mba'éichapa peteĩva umi ermána oñeha'ã oĩ hag̃ua py'aguapy ha ojerure perdón, péicha ohechauka iñumildeha. Ndaikuaái ningo la oiko'akue. Péro Ali, ha'ese ndéve ambyasyha la péicha ñañandu vai haguére. Ni ndaroviaséi la pejapo'akue. Primerorã, La rehendu va'ekue ndaha'éi la che ha'e va'ekue. Che antende kuri péicha. Antende vaíramo jepe upéva, ndaha'éiko para Emi, tánto avei. ovaléma. Peẽ ningo pendekalidaiterei. Ali, eñembojavéna áoto. Pe oporohayhúva, ipasiénsia, imba'eporã. Pe oporohayhúva naiñenvidiósoi. Ndaipochyreíri, ijetu'úramo jepe la situasión. Mba'épa jajapóta upéicharõ? Chéngo ajepreokupa. Ali, che disculpamína. Che perdonána. Che napensavaíri va'erã nderehe kuri. Ajekivoka ha rohusga vai. Che disculpamína avei Celia, akambia'imi kuri la ere va'ekue. Tranquilo, ani ejepy'apy. Enterovére ko oiko upéva. Ambyasyeterei péicha añe'ẽvai haguére ndéve Celia. Osea, Lodovéape voi. Aháma va'erã che abuela rendápe. Rohendóita ko'ẽrõ. Chao. Pe ermána ijedavéva ojedikulpa, jepe ndaha'éi ha'e la ojavýva, ha avei omokyre'ỹ umi mokõi ermánape oiko porã jey hag̃ua. Jajedesidi va'erã jajedikulpataha, pearã ñaneumílde ha ñandepy'aguasu va'erã. Iñimportanteterei ningo la he'íva Filipenses capítulo dos ha versículo tréspe, jaleemína upéva. Ani pejapo mba'eve peikovaiségui ni peñembotuichaségui, Upéva rangue peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Jajediskulpa jave ndajaikói va'erã jahechaukase umi mba'e ja'éva oĩ porãha. Ndovaléi ñañemohatã ñande ja'évapente, ñande ningo ndajajediskutiséi umi ótrondi. Pórke upéva ohechaukáta hína ñande ñapensaha ñandejehénte. Upéva rangue he'iháicha pe téxto tekotevẽ ñande umílde. Ñande ningo jaipota oĩ py'aguapy. Ikatu ñapensa pe ótro la ojavyha, térã ñapensa ijetu'uha voi ñañemongeta hendive. Péicharõ jepe, jajediskulpákena. Péva ningo iñimportanteterei, pórke péicharõmante Jehová oguerohorýta la jajapóva. Jesús ningo he'i va'ekue voi upéva. Mateo capítulo 5, versículo 23 ha 24-pe. Mateo 5, 23 ha 24-pe he'i, Upévare, regueraháramo hína ne ofrénda pe altárpe ha nemandu'a ne ermáno ipochyha nderehe, ehecha ne ofrénda pe altár renondépe ha tereho eiko porã raẽ ne ermánondi. Upéi ae eju eme'ẽ ne ofrénda. Oñe'ẽvo ko mba'ére, peteĩ expérto ostudiáva la Biblia he'i, Pe ome'ẽséva isakrifísio oho pe témplope, ha ohasa unos kuánto korapýivi, primero umi ótro tetãygua korapy, kuñanguéra korapy ha kuimba'ekuéra korapy. Amo ytomie katu oĩ umi saserdóte korapy, ha upépe naoimeraẽai oikekuaa. Upéi ha'e oha'arõma hína ome'ẽ hag̃uáicha pe saserdótepe la iñofrénda. Péro oĩ javete upépe, ha'e imandu'ami iñermáno ipochyha hína hendive. Mba'épa ojapóta? Jesús he'i porã ohecha va'erãha iñofrénda pe altár renondépe ha oho. Upéicharõ mba'épa iñimportanteve hína pe ofréndagui? Primero, eiko porã raẽ ne ermánondi ha upéi ae eju eme'ẽ ne ofrénda. Ajépa siertoite! Iñimportanteterei ningo jaiko py'aguapýpe ñane ermanokuérandi. Ko'ápe ñaaprende álgo iñimportánteva. Jaiko porã raẽ va'erã ñande rapichándi ha upéi ñame'ẽ la ñane sakrifísio. Upéicharõ, jatrata porãrõ ñane ermanokuérape, Jehová ñandeguerohorýta avei. Primera de Juan 4:20 he'i voi, Pórke pe ndohayhúiva iñermáno ohechávape, ndaikatúi ohayhu Ñandejára ndohecháivape. Upéicharõ, oiméramo ñamoñeñandu vai ñande rapichápe, tekotevẽ jajapo la Jesús he'íva. Upearã, ñande raẽ ñañeha'ã va'erã ñaiko porã jey hag̃ua hendive ha ñarrekonose ñamoñeñandu vai hague chupe. Iporãta ñapensáramo mba'éichapa ñasolusionakuaa upéva. A vése ningo ofaltánte jajedikulpa ñande py'aite guive. Ko'ág̃a rupi nañame'ẽvéima sakrifísioramo umi animál. Péro la Jesús ombo'ese va'ekue hesakã porãiterei ñandéve, ñaime porãramo ñane ermanokuérandi añoite Jehová oguerohorýta umi mba'e jajapóva. Oĩ jave ojoavýva, sapy'ánte mokõivéva voi hína la ofalláva, pórke mokõivévante iñimperfékto ha ikatu ojavy. Péicha jave mokõivévante ojediskulpa va'erã. Ha oiméramo jepe pe ojediskulpáva ndofallái ra'e, noimportái hína mávapa la ojavy va'ekue ha mávapa nahániri, síno mavaraẽpa oñeha'ã hína oĩ hag̃ua py'aguapy. Umi Corintogua apytépe oĩ va'ekue ojegueraháva umi hués renondépe oĩ jave provléma, ha apóstol Pablo oikuaárõ guare upéva, he'i kuri, Mba'ére napehecháinte ojejapo inhustísia penderehe? Mba'ére piko napeaguantáinte oĩ jave penembotavýva? Mba'épa ñaaprende? Iporãvetaha jaiko py'aguapýpe ñane ermanokuérandi jaiko rangue jahechaukase mávapa pe ojavýva. Ñapensáramo ko'ã mba'e jahecha va'ekuére, ifasilvétama ñandéve jajedikulpa hag̃ua. Ha jajedikulpáramo ñande py'aite guive, ikatu hína trankilovéma ñañemongeta pe persónandi. Péicha ikatúta ñasolusiona pe provléma ha jaiko jey py'aguapýpe oñondive. Ko. Ko'ág̃a ermáno Leonard Myers, oipytyvõva pe Comité de Redacción-pe, ojapóta pe ótro diskúrso hérava Mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy? Ñaporoperdona. Entéro jaikuaa jaiko hag̃ua py'aguapýpe ótrondi, ñaperdonakuaa va'erãha. Jahechami mokõi ehémplo. Peteĩ túa ndojeguerahaporãiete itajýrandi. Vyroreíre jepe oiko vai ha ojoguerosapukái hikuái. Kon el tiémpo ojoguerahaveivéntema ha pe túa omosẽ itajýrape hógagui. Péro upéi pe kuñataĩ orrekonose ha'e ofalla hague ha ojerure itúape operdona hag̃ua chupe. Pe túa katu operdona rangue, ndoikuaaséi mba'eve itajýragui. Pe kuñataĩ ojapóramo jepe ipárte, itúa noperdonái chupe. Jahechami ótro ehémplo idiferentetéva. Oñekondena omano hag̃ua peteĩ kuimba'e ndojapóiva ivaíva. Omano mboyvemi, ko kuimba'e inosénte he'i, Che Ru, eperdonána chupekuéra, ha'ekuéra ningo ndoikuaái la ojapóva. Jesús la he'i va'ekue upéva, ha oĩ Lucas 23, 34-pe. Ikatu oime Jesús opensa umi soldádo románore, oklavaramoitéva chupe pe yvyráre, ha ndoikuaáiva añete mávapa ha'e. Térã ikatu opensa ra'e álgien oĩvare upépe ojeruréva ojejuka hag̃ua chupe, péro upéi oikóta chugui idisípulo. La púnto hína, Jesús oĩ va'ekue operdona hag̃uáicha ipy'aite guive. Ha ñande, ñaperdonápa ñande rapichápe? Jajoguápa Jesúspe operdona va'ekue ipy'aite guive? Térãpa sapy'ánte jajoguave pe túape ndoperdonaséi va'ekue itajýrape jepe? Ndaifasilpái hína ñaperdona. Pe imperfeksión imbarete ñanderehe, upévare sapy'ánte ndajaiporiahuverekói ótrope. Oĩramo álgien ñaneofendéva, japytase jepi ñandepy'aro hese. Algúnope oñembo'e va'ekue voi ani hag̃ua oporoperdona. Upéicha rupi ijetu'u jepi ñandéve ñaperdona hag̃ua ensegída. Péro la Biblia he'i ñaperdona va'erãha ñande py'aite guive. Jahechamína ótro ehémplo porã, upéva hína Job. Ñande jaikuaa la oiko va'ekue hese. Operde ikosakuéra, umi día ifamília, ou hasyete ha hembireko he'i chupe omalesi hag̃ua Ñandejárape. Mbohapy Job amígo odesidi oho hendápe okonsola hag̃ua chupe. Job 2:13 he'i umi iñamígo og̃uahẽ rire, oguapy hague hendive siete día ha siete nóche, péro nde'íri mba'evete. Legálmente ikuentavénte kuri okirirĩnte hikuái, pórke oñe'ẽmírõ g̃uarã hikuái, oakusa hikuái Jóbpe ha upéva ojapo vaieterei hese. Péro upéi oiko álgo iñinteresánteva. Jalemína oñondivepa Job 42, 8. Jehová ojerure Jóbpe ojapo hag̃ua álgo umi oakusa va'ekue chupe rehehápe. Jahechamína Jehová he'íva Job capítulo 42-pe, versículo 8, párte B. Job oñembo'éta penderehehápe ha che katuete ahendúta chupe. Ha'e ojeruréta ani hag̃ua pokastiga peñe'ẽ vai haguére cherehe. Jahechakuaápa? Umi iñamígo heta oakusa rire Jóbpe, Jehová ojerure chupe oñembo'e hag̃ua hesehapekuéra. He'ípa ra'e Job Jehovápe, Mba'e, nerehendúi piko la kósa he'íva cherehe? Che naperdonamo'ãi chupekuéra. Ipy'arópa ra'e opytã Job? Jaleemína versículo 9, última parte. Ha Jehová ohendu Job ñembo'e. Job ojapo la Jehová he'íva. Mba'épa oiko upéi Job ifiél ha oporoperdonakuaa haguére? Versículo 10. Job oñembo'e rire iñamigokuérare, Jehová oipe'apaite Jóbgui umi mba'e hetaitéma ombosufríva chupe. Upéi Jehová tuicha ovendesi Jóbpe. Upéi okontinua he'i diez ifamília jey hague, osegi hague oikove 140 áño, ha pe 17 he'i ñandéve, Job oikove heta tiémpore ha oiko trankílo ha vy'ápe omanoite peve. Tuicha oñevendesi Jóbpe operdona haguére, ha péicha omoĩ ñande peteĩ ehémplo iporãitereíva. Ko vidéope jahecha jeýta Celia ha Álipe. Ñañatendemína mba'érepa Ali odesidi operdona. Ali, mba'eteko? Chemandu'a hína nderehe. Igustoite pe broadcasting aja. Ndegusta piko pe música pyahu? Che renóina ág̃a. Chausito. Ay, ipesadaite hiko. Mba'éicha ere? No, mba'eve. Eminteko. Toda la hora ko oiko che mensajea. Ha mba'éiko la problema hína? No, ndaha'éiko problema. Solo que mba'éichambo? Ijetu'u eperdona chupe. Ijetu'u'íko hína péa. Ja eréma. Aikuaa eperdonaseha chupe. Péro oiko jeýrõ la mísma kósa. Oĩ jave ñaneofendéva, oñepresenta peteĩ oportunida jasegi hag̃ua Jehová ehémplo. Ani eheja ohasa rei ko oportunida. Núnka napensáiva upeichaha. Epensami algúna ves nde refallárõ guare álgienpe. Ha eipotaiterei neperdona. Mba'éicha ñañandúra'e? Péicha jave ñañeñandu yvýre, pórke jafalla umi jahayhúvape. Ha cheperdona rire hikuái, avy'a ha igustoiterei. Hola, Emi. Che disculpa ndarrespondéi haguére. Mba'ére ndajajapói algo ko'ẽ? Iporãitépa la Celia ojapóva. Pepillápa mba'épa opoko Álire la Celia he'ívagui? He'ívo orekoha peteĩ oportunidad osegi hag̃ua Jehová ehémplo, ha ani ombohasa rei pe oportunidad. Oĩrõ ñaneofendéva, nañambohasaséi pe oportunidad jasegi hag̃ua Jehová ehémplo ha ñaperdona. Colosenses 3:13 he'i porã voi ñandéve jajapo hag̃ua upéva. Ñanemandu'a Jehová ojerure hague Jóbpe oñembo'e hag̃ua iñamigokuéra rehehápe, ha upéva oipytyvõ Jóbpe operdona hag̃ua. Ha jahechami mba'épa Jehová ojerure ñandéve Colosenses 3:13-pe. Pesegíkena peñoaguanta ha peñoperdona pende py'aite guive, oĩramo jepe pendembopochýva peteĩ mba'ére. Jehová pendeperdona haguéicha ipy'aite guive, peẽ pejapo va'erã avei upéicha. Pe palávra griega ojetradusíva peperdona pende py'aite guive, ojogua pe palávra ojetradusíva jepi pene mba'eporã. Ha oñeñe'ẽ jave pe perdónre, ko palávra he'ise jajapoha álgo ñande py'aite guive, ñane mba'eporãgui. Ñame'ẽrõguáicha peteĩ rregálo álgienpe ñane mba'eporã haguére. Jehová oipota jakopia chupe ha ñaperdona ñande py'aite guive he'iháicha ápe. Pehechápa la he'íva opakuévo? Peẽ pejapo va'erã avei upéicha. Oimérõ vyrorei la oikóva ra'e, iporãvénte ñambohasa rei. Por ehémplo, Primera a los Corintios 13:5 he'i, Pe oporohayhúva ndeipy'arõiha. Ha Proverbios 19:11 he'i, Ñambohasánterõ la ojejapóva ñanderehe, ñanemoporãha. Péro mba'épa oiko ñapensáramo iserioha la ojejapóva ñane kóntrape ha ñañe'ẽmante va'erãha? Péicha jave, mba'épa iporã jajapo? Primero, jajerure Jehovápe ñandegia hag̃ua. Ñapensa umi kualida porã orekóvare pe ermáno ha amávlemente ja'e chupe jaiko porãseha hendive. Ñahendu la he'íva, ñañemoĩ ilugárpe. Ani ñañe'ẽjoko chupe, nañaĩriramo jepe de akuérdo hendive. Ikatu oime noiporãmbái la he'íva, péro jarrespeta va'erã la opensáva. Ha otoka vove ñandéve ñañe'ẽ, ñaneamávlekena. Ja'e chupe la ñamomba'éva hese ha jajediskulpa oimeraẽ mba'e ja'e va'ekuére oafektáva chupe. Osẽ porãmbárõ la jajapóva, jaagradese Jehovápe. Ha nosẽporãirõ, jasegi jaheka Jehová gía ha ñañeha'ã jey jaiko hag̃ua py'aguapýpe pe ermánondi. Ñande py'aite guive ñaperdonávo, jadesidi hína ñanderesaráitemaha pe oikóvagui, ha upéva tuicha ñanembopy'aguapy. Ñaperdona nde'iséi japojaha la ojejapo vaíva, ñapensaha naiñimportanteiha térã ñañembotavýnte. Ha oimérõ oĩ ñandetrata vaíva ra'e ha jareko rrasón ñandepochy hag̃ua, ñañeha'ã ñasolusiona oĩ jey hag̃ua py'aguapy. Ha upéi jaheja Jehová pópe la oiko va'ekue. Che ermanokuéra, mba'épa ñaaprende ko diskúrsope? Jahecha sapy'ánte ijetu'uetereiha ñandéve ñaperdona hag̃ua. Péro ndajajoguaseiete pe túa ñañe'ẽ va'ekuére noperdonaséi va'ekue ni itajýrape. Síno ñañeha'ã jajogua Jehovápe, Jesúspe, Jóbpe ha Álipe, ñaperdonávo ñande py'aite guive. Oĩrõ ñaneofendéva, jareko peteĩ oportunida jasegi hag̃ua Jehová ehémplo ha nañambohasaséi pe oportunida. Entérokena ñañeha'ã oĩ hag̃ua py'aguapy ñaperdonávo ñande py'aite guive. Ko'ág̃a ermáno Gerrit Lösch, oĩva Cuerpo Gobernántepe, ojapóta pe último diskúrso. Mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy? Ñapensa porã ñañe'ẽ mboyve. Mba'ére ijetu'uete ñandéve ñapensa porã ñañe'ẽ mboyve? Pórke oĩ álgo imbaretetereíva omba'apóva ñane kóntrape. Mba'épa upéva? Ñane imperfeksión. La ja'éva ipoderóso hína, upévare ikatu ñamombarete ótrope, péro ñaneimperfékto rupi ikatu avei japoroperhudika. La Biblia oexplika porã upéva unos kuánto kapítulo de Provérbiospe. Proverbios 12:18 he'i voi oĩha nopensáiva oñe'ẽ hag̃ua ha la he'íva ñandekutu rasy peteĩ espádaicha. Péro umi iñarandúva he'íva ha'ete pohã ñanemongueráva. Ha Proverbios 18:21 he'i, La ja'éva ikatu oporojuka térã oporomoingove. Umi oipuruetereíva ijuru oaseptámante va'erã la okosechátava. La ja'éva ipoderóso hína, upévare ñañatende va'erã mba'épa ja'e ha mba'éichapa ñañe'ẽ. Por ehémplo, oĩ jave iñe'ẽ pohýiva ñandéve, katuete upéi ñañeñandu vaieterei. Péro oje'e jave álgo iporãva, javy'a ha ikatu ñasolusiona heta provléma. Péro jaikuaa ijetu'uha jajoko ñande juru ñaneimperfékto rupi. Upéva oiko va'ekue avei disípulo Santiágore síglo primérope. Ikártape, capítulo 3-pe, ha'e orrekonose umíldemente enterovépe ijetu'uha ojoko ijuru. Jahechamína la ha'e he'íva Santiago capítulo 3-pe, versículo 3 al 6 ha versículo 8. Ñamoĩramo fréno umi kavaju jurúpe ojapo hag̃ua ñande jaipotáva, ñande ikatu avei ñandepu'aka hete kompletoitére. Pemañamína, umi várko tuichaitereíramo jepe ha ogueraháramo jepe chupe pe yvytu oipeju hatãva, pe omaneháva oipuru peteĩ timón michĩmínteva ogueraha hag̃ua pe várko ha'e oipotaha gotyo. Upéicha avei ñande juru ha'e peteĩ párte michĩmíva oĩva ñande retépe, ha upéicharamo jepe oñemomba'eguasueterei. Peteĩ tatapirĩrĩnte jepe ikatu ohapypaite peteĩ ka'aguy guasu, ajépa? Ñande juru ningo ojogua avei tatápe. Ñande juru oĩva ñande retépe ningo henyhẽte inhustísiagui, ha omongy'a ñande rete kompletoite. Péva ikatu ohundi peteĩ persóna rekove ha oporohundi pe Gehénaicha. Versículo 8. Péro ndaipóri yvypóra ipu'akáva ijurúre. Ñande juru ningo ndaikatúi jajoko, ha perhuísiomante ojapo ha henyhẽ venéno oporojukávagui. Avei pe ijakakuaa lája ikatu ñandeafekta ha ijetu'uvéntema jajoko ñande juru. Pe revista La Atalaya del 15 de septiembre de 2006, página 21, párrafo 6 he'i voi, Ikatu ndajajepokuaái ñapensa ñañe'ẽ mboyve, ñaneimperfékto rupi, péro avei pórke péicha va'ekue ñane família. Oĩ heta ohecha va'ekue imitãme mba'éichapa ituakuéra ndojejokokuaái, ndoikoporãséi va'ekue avavéndi ha isalváhe. Upéicharõ jepe, ikatu ñañeha'ã oĩ hag̃ua py'aguapy ha péicha jajogueraha porãmba. Jesús oheja va'ekue ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva ikatúva jasegi. Ha'e oñe'ẽ jave omokyre'ỹ ha okonsola va'ekue. Oĩrõ guare ko yvy ape ári Jesús he'i va'ekue oñekumpliha hese la he'íva Isaías 61:1, he'íva péicha, Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e, ome'ẽ chéve ijespíritu. Jehová cheporavo amombe'u hag̃ua umi notísia porã umi hénte ivuénovape. Ñandejára chembou aipytyvõ hag̃ua umi oñekevrantávape ha amombe'u hag̃ua umi esklávope opytataha lívre, ha umi prisionéro ohecha jeytaha. Mateo avei he'i va'ekue oñekumpliha Jesúsre la he'íva Isaías capítulo 42 versículo 1 guive 3 peve. Jahechamína la he'íva Mateo 12:20. Ha'e nomopẽmo'ãi ni peteĩ takuarílla opẽmbotáva, ha nomboguemo'ãi ni peteĩ lámpara oguepotáva, omoĩ meve hustísia opárupi. Ko'ã téxtope ñaaprende álgo iñimportánteva. Jesús oikuaa va'ekue la ja'éva ipoderósoha ikatu jaikutu rasy térã ñaporomombarete. Upéicha rupi pe rrevísta Ñemañaha del 15 de febrero de 2015, páhina 13 ha párrafo 11 he'i voi, Umi mba'e Jesús he'íva ha ojapóva rupive ohechauka odesidi porã hague opa mba'épe. Resegisépa nde Jesús ehémplo? Oimérõ upéicha, mba'éichapa ikatu rehechauka repensa porãha reñe'ẽ mboyve oñepresentávo peteĩ situasión? Ko sigiénte vidéope jahechami mba'éichapa ikatu javy'a ñapensa porãramo ñañe'ẽ mboyve. Mba'e pekalkula ikataha ko temporadarã? Anotáta la pende idea. Ndaikuaái, péro ne última colección oikoite. Che tavyténgo hese. Jahechami, oĩ hína peteĩ kóa. Oh, gracias. Pero legalmente peẽ peme'ẽ chéve la idea. Sí, pero la artista nde hína. No. Nde, jahapa he'i la okyhyje. Normal. En serio, che mba'e avei. Nde reikuaa porã ñande Ru Jehová nanderejái chéve nunca. Oiméta che pu'ãi. No, no. Péro peikuaápa ama añete si opurahéiva iformálva voi. Verónica! Ay, ha'éngo oimo'ã ivoz porãitereiha. Moõpio. Ñande apysajokángo voi la opurahéi lája. Ojekere voíngo la cantante, pero Enseguida apensa, Anínati, oñepyrũ jeýta piko. Aikuaáma mba'éichapa ikatu opa kóa. Ojechukaitereíma ko. Álinte piko la problema hína? Si, ha'e hína la problema. Será que envidia'imi hína chupe? Che akãima kuri. Oimérõ nde rehechakuaa ohasamaha la raya ha ikatuha omehora álgope, mba'ére nereñe'ẽi hendive? Ha mba'e he'i ndéve ejapo hag̃ua? He'i chéve añe'ẽ hag̃ua Alin-ndi anivéma hag̃ua ojapo péicha. Ni ndagueroviaséi. Ha'éngo precursora. Mba'eichagua ehémplo piko omoĩ? Tatáicha pya'eterei okorre. Ndaha'éingo upéva la che ha'éva ndéve. Tengo peteĩ. Ni ndagueroviaséi la ajapo. Rekoiete piko otra cosa ajapo hag̃ua ko'ág̃a reĩmarõ neaño. Ali! Ha ijetu'úma ejoko hag̃ua. Cheperdonána. Che napensavaíri va'erã nderehe kuri. Ajekivoka ha rohusga vai. Oĩ jave ñaneofendéva, oñepresenta peteĩ oportunida jasegi hag̃ua Jehová ehémplo. Epensami algúna ves nde refallárõ guare álgienpe. Será ke avave noñanimáiti he'i chupe mba'eve? Peikuaápa mba'épa la chegustavéva Vérogui? Chéverõ g̃uarã ndaipóri avave iñamavlevéva chugui. Siémpre oreko invitádo hógape. Ha la kosinakuaa lája, hum, hetereíma ningo. Sí, Pe tanteáma la chipa ojapóva. En serio, che ndaprováiti, tekotevẽ aprovami. Sí, jajapo va'erã. Dale, dale, che añeha'ãtaitéma voi. Jaha'usetereíma voi. La ja'éva omomba'eguasu va'erã Ñandejárape ha ideprovécho va'erã ótrope. Ha álgien ipochýrõ ñanendive, ñañe'ẽrõ py'aguapýpe ñaipytyvõta chupe oñetrankilisa hag̃ua. Proverbios 15:1 he'i voi, Pe orrespondéva py'aguapýpe ombohasaite pe pochy, péro pe orresponde vaíva ombopochyverei hapichápe. Ñande ñañe'ẽ jave ñakonsolase ha ñamokyre'ỹse ótrope. Jahechamína la he'íva Primera Tesalonicenses 5, 11 ha 14. Upéicharõ, pesegíkena peñomokyre'ỹ ha peñomombarete, pejapoháicha voi peikóvo. Ro'e jey jey peẽme peakonseha mbarete hag̃ua umi naiñerendúivape. Peñe'ẽkena pekonsola hag̃uáicha umi oñedeprimívape. Peipytyvõkena umi ikangývape ha penepasiénsiakena enterovére. Umi Jehová siervokuéra ifiélva jepe ikatu hína ou oñedeprimi. Mba'épa ikatu jajapo hesehapekuéra? Sinséramente ja'e ko'ã ermánope umi mba'e porã ojapóva ani hag̃ua hesarái Jehová ovaloraha chupekuéra. Ñakomparti hendivekuéra umi téxto porã porã ohechaukáva Jehová ohayhuha chupekuéra ha osalvaha umi oñekevrantávape ha oñeñandúvape yvýre. Ñapensa avei mba'éichapa ikatu ñamokyre'ỹ álgienpe umi mba'e ja'éva rupive. Oĩpa álgien omano ramoitéva chugui ihénte térã iñamígo? Katuete oñembyasy hína, péro ñañe'ẽramo mborayhúpe ikatu ñakonsola chupe. Opensápa peteĩ ermáno ijedáva ndovalevemaiha mba'everã? Ñapensa porãrõ la ja'étavare, ikatu jaasegura chupe jahayhuha ha javaloraha la ojapóva. Jaikuaápa álgien hasyeteha hína? Ñahenóirõ térã javisitárõ chupe ha ñañe'ẽ mborayhúpe ikatu tuicha ñamokyre'ỹ pe ermáno hasývape. Oiméne ovy'aite ñande Apohare ohechávo jaipuruha ñande juru ja'e hag̃ua la iporãva ha japoromombarete hag̃ua. Ikatu oime nañasolusionái avavépe iprovléma, péro la ja'évare jaasegurakuaa ko'ã ermánope jahayhuha chupekuéra. Por ehémplo, ikatu ñañemotiémpo ñaĩ hag̃ua hendivekuéra, ñakomparti umi téxto ikatúva omokyre'ỹ chupekuéra. Ha jaikuaáramo peteĩ ermáno oñedesanimaha térã oñedeprimiha, jaleekuaa chupe peteĩ téxto térã jajeofrese ñañembo'e hag̃ua hendive. Jaasegurákena ko'ã ermánope ojehayhuha chupekuéra kongregasiónpe. Ha ñañe'ẽ lájare ojekuaa va'erã ñande voi jaroviaha la ja'éva hína. Ko serie de discurso porãite hetáma ñanemopensa, ajépa? La tekotevẽva jajapo oĩ hag̃ua py'aguapy ndaifacilpái. Upévare jahecha ñaĩ hag̃ua py'aguapýpe tekotevẽmante ñañeha'ã. Ikatu hag̃uáicha reipytyvõ oĩ hag̃ua py'aguapy, repensámapa mba'épepa ikatu remehora ko'ág̃a guive? Jajapókena ñande párte oĩ hag̃ua py'aguapy. Upearã, primero ndajaikói va'erã ñandepochypa rei, segundo, jajerurékena perdón, tercero, ñaporoperdona, ha cuarto, ñapensa porã ñañe'ẽ mboyve ikatu hag̃uáicha ñamokyre'ỹ ótrope. Ha Ñandejára ome'ẽva py'aguapy penevendesíta peñeha'ãmbaite haguére. Gracia hermanokuéra pehechauka haguére oréve pe py'aguapy nañakonsegiriha péicha péichante. Ñañeha'ãmante va'erã káda uno. Ha ikatúta jahupyty Jehová ñanepytyvõ rupi. Ñahendumína ko'ág̃a pe último diskúrso ko seksionpegua. Ñande kristiáno verdadéro jareko diferénte kriánsa ha diferénte kultúra, ha avei diferénte konsiénsia. Mba'éichapa ikatu jasegi unído jarekóramo jepe ko'ãichagua diferénsia? Ñahendumína ko'ág̃a ermáno David Splane-pe, oĩva pe Cuerpo Gobernante-pe. Ha'e ojapóta ñandéve pe diskúrso hérava, Ñañeha'ãkena jaiko py'aguapýpe oñondivepa. Epensávo pe unida rehe, mba'épa ou ndéve ne akãme? Oiméne Salmo 133, 1 he'íva. Pe téxto ndojekuaamo'ãi hína pe pantállape, entónse jaheka va'erã. Ame'ẽ'imíta peẽme tiémpo peheka hag̃ua. Salmo 133, versíkulo 1. Emañamína, ajépa iporã ha igustoite umi ermáno oiko porãrõ oñondivepa peteĩ famíliaicha. Siertoite la David he'i va'ekue, ñaĩ de akuérdo. David oikuaa porã va'ekue mba'érepa iñimportantete pe unida. Oikove aja, heta tiémpore ndaipóri va'ekue unida. Oñepyrũre igoviérno ha opárõ guare oĩ va'ekue gérra sivíl, péa ndaha'eiete unida. Ajépa? Péro mba'ére piko ijetu'úta umi israelítape g̃uarã oĩ hag̃ua unído? Oreko kuri hikuái heta ventáha. Enterove ou Abrahán familiarégui. Oñe'ẽ hikuái el mísmo idióma, evréo. Okakuaa la mísma situasiónpe. Ituakuéra ypykue ha'e va'ekue esklávo Egíptope. Avave ndorekói rrasón oiko hag̃ua oñembotuicha mba'e. Upéicharõ jepe, oheka voi hikuái provléma ndocha'éi hag̃ua ojuehe. Pe primer rréi benjaminita kuri. Pe segundo rréi Judagua. Ha upévarente umi israelita omoñepyrũma peteĩ gérra. Ñañe'ẽmína ko'ág̃a umi kristiáno ypykuére. Upérõ iñimportánte pe unida. Upévare Jesús omano mboyvemi oñe'ẽ kuri hese. Penemandu'ápa? Ojerure kuri idisipulokuéra ha'e hag̃ua peteĩnte. Itúa ha ha'e ha'eháicha avei peteĩnte. Péro péa ndaha'emo'ãi la ifasilpáva. Mba'érepa ja'e upéa? Oimeraẽva ikatu opensa ndorekoiha voi hikuái motívo oĩ hag̃ua unído. Idiferénte umi israelítagui, ituakuéra ypykue ndaha'éi el mísmo. Noñe'ẽi hikuái el mísmo idióma. Ha ikriansakuéra idiferentete avei. Ijapytepekuéra oĩ va'ekue judío térã oikéva judiokuéra rrelihiónpe. Chupekuéra oñembo'e va'ekue umi ndaha'éiva judío iky'aha, ndovaleiha oike hogapekuéra ni opredika chupekuéra. Ha umi ndaha'éiva judío ou va'ekue diferénte paísgui. La majoría ndoikuaái evréo ni umi Escrituras Hebreas, oadora kuri ta'anga. Algúno oiméne oestudia ra'e Aténaspe, Alejandríape térã ótro lugár iñimportántevape. Ótro katu ijeskuela'ieterei va'ekue. Péro oikuaávo pe añetegua, umi kristiáno oĩ va'ekue unído ha oiko py'aguapýpe oñondive. Apóstol Pablo oipytyvõse chupekuéra ikatu hag̃uáicha osegi oiko py'aguapýpe. Ha péva hína la ñande diskúrso téma. Jaleemína Pablo oeskrivi va'ekue Efesios kapítulo 4-pe. Iversíkulo 3 al 6-pe ha ñañekonsentrami peteĩ frásere jatopáva hína umi versíkulope. Efesios 4, Ame'ẽta peẽme tiémpo. Efesios 4, ha jaleéta iversíkulo 3 al 6. Ko'ápe Pablo oñe'ẽ hína mba'érepa iñimportantete jaiko py'aguapýpe. He'i, Peikókena py'aguapýpe oñondivepa, ha peñeha'ãmbaite peime hag̃ua siémpre peteĩ ñe'ẽme, upéva ningo peẽ pehupyty pe espíritu sánto rupive. Oĩ peteĩ kongregasión añónte, ha peteĩ espíritunte, oĩháicha avei peteĩ prémionte ñaha'arõva, ha Ñandejára ñaneinvita va'ekue jarresivi hag̃ua upéva. Peteĩnte ñande Ruvicha, peteĩnte ñande jerovia ha peteĩnte pe vautísmo. Peteĩnte Ñandejára, ha'éva enterove Túa, oĩva opa mba'e ári. Jahechami jeýna versíkulo 3 he'ihápe peñeha'ãmbaitéke peime hag̃ua siémpre peteĩ ñe'ẽme. Ñande diskúrso téma ha'e hína ñañeha'ãkena jaiko py'aguapýpe oñondivepa. Ingléspe pe Biblia de estúdio oreko peteĩ nóta. Ko párte idióma griégope ojepuru peteĩ palávra he'iséva hína rajygue. Añetehápe, oĩ Biblia ko pártepe otradusíva hína rajygue. Ma'erãpa oservi ñande rajygue? Ombojoaju umi ñane kangue oĩ hag̃ua unído porã. Ko'ápe Pablo okompara pe py'aguapy ñande rajyguére. Pe py'aguapy ñanepytyvõ avei ñande kristianokuérape ñaime hag̃ua avei unído oñondivepa. Upéicha va'ekue yma ha upéicha avei ko'ág̃a. Umi kristiáno ypykuéicha jareko diferénte kultúra ha ñañe'ẽ diferénte idióma. Péro Jehová ñanembo'e ñaĩ hag̃ua unído ha py'aguapýpe. Péro jahechamína mba'épa he'ise ñaimeha unído. Ñaime unído nde'iséi enterovépe ñandegustava'erãha la mísma kósa térã ñapensaha peteĩchapa. Ikatu ñandegusta diferénte kósa ha ñapensa diferénte. Por ehémplo umi diskursánte ko asambleapegua. Ndoipurúi hikuái el mísmo tráhe, térã pe korváta el mísmo kolór. Ha nde kásope? Mávapa nde kolór favoríto? Mba'e tembi'úpa ndegustave? Ha umi maskóta. Jehová organisasiónpe oĩ umi ohayhúva umi jaguápe ha umi ohayhúva mbarakajápe, ha naentéroipe ñandegusta peteĩ rrása añónte. Ndépa revisitámava álgienpe oguerekóva peteĩ maskóta ohayhuetereíva? Péro emañávo hese epensa, Ñandejára, mba'éicha piko ogusta chupe ko animál ivaietéva? Ñande ningo ñanediferénte, ha umi animalkuéra oagradeseterei upéva. Jehovápe ogustaiterei pe varieda, péva jahecha ko'ág̃a ipuévlope ha osegíta pe múndo pyahúpe. Mboy kolór piko oĩ? Mboy kláse de plánta, guyrakuéra térã animál piko oĩ? Pe kreasiónpe jahecha umi mba'e isensíllova ha ikomplikádova, tuicháva ha michĩmíva, iróva ha he'ẽ asýva, ikorócho ha isuáve asýva. Umi hénte jepe idiferénte ojuehegui. Péva osegíta múndo pyahúpe. Naentéroi ivaléta peteĩ mba'épe ni ndorekomo'ãi el mísmo karákter. Ndépa rembopukuaase mbaraka? Ani epensa nde ndeperfékto haguére ejagarrátama ha embopu la mbaraka. Ha ndaikatúi añekompromete ndéve remboputaha ore orkéstape. Ñaime hag̃ua unído tekotevẽ jarrespeta ñane ermanokuéra konsiénsia. Kóa iñimportánte, pórke py'ỹi ndaipóri unida ndojerrespetái rupi umi ótro konsiénsia, osea, pe derécho oguerekóva káda uno odesidi hag̃ua la ojapótava. Péro mba'épa he'ise ñane konsiénsia? Isensíllo, he'ise pe kapasida jarekóva ñadiferensiakuaa hag̃ua iporãva pe ivaívagui. Ha'e jeýta, pe kapasida jarekóva ñadiferensiakuaa hag̃ua iporãva ivaívagui. Jahechamína mba'éichapa ñane kriánsa ha ñande kultúra oafekta ñapensa lája mba'épa iporã ha ivai. Algúno kultúrape upe omendáva heta ifamília. Oñembyaty jave okaru hag̃ua, oñe'ẽjojapa hikuái umi loritoraícha. Umi mitã oñotenta ha oñombojaru, ha notĩri oñemongeta hag̃ua hikuái oimeraẽ mba'ére. Umi mitãkuña'i katu oipuru ojoehegui ojoao ojerure'ỹre permíso. Ikatu algúno opensa upéva oĩ vaiha, péro umi mitãkuña'i no, ha ituakuéra opensa avei upéicha. Ótro kultúrape, enterove la família ijedukádo ha iñaténto. Péro ndojepokuaái hikuái omombe'u la oñandúva térã la ojaposéva. Tuakuéra nomombe'úi jepi umi mba'e ohasa va'ekue imitãme, pórke omomba'e hikuái iprivasida. Umi okakuaáva ko ambiéntepe ikatu iñexihénte ha oha'arõ upéva umi ótrogui. La ojejapóva oĩ vai o oĩ porã. Eipurúramo ijao permiso'ỹre, he'íta ndéve, Nde remonda hína, ahenóita ansianokuérape. La ojejapóva oĩ vai o oĩ porã, ndaipóri ótra opsión. Ndaja'eséi hína peteĩ kultúra pegua enterove peteĩchaha. Pentende la idéa, ja? Péro ñamoĩ chupe peteĩ puvlikadór peteĩ kultúra pegua ovaha ótra kongregasiónpe, la majoría ha'ehápe de ótra kultúra. Nokambiáirõ la opensáva umi ótrore, heta iñakãrasýta. Peteĩ fórmape nde piko ikatu jajapo porã las kósa? No. Mokõive kultúra pegua ikatu oaprende ojuehegui. iporãta ñañeporandumi ko'ã mba'e. Mba'épa apensa umi ermáno oúvagui peteĩ kultúra idiferentetéva che kultúragui? Ikatu iñasénto irrarolénto, oñemonde lája idiferénte ha ikostúmbre ha hembi'ukuéra idiferénte. Ñamoĩ chupe oĩha peteĩ ansiáno imitãvéva ñandehegui ha ha'éva de ótra rrása. Jaaseptátapa ikonsého? Jahátapa jajerure chupe konsého? Térã jahekátante peteĩ ansiáno ijedavéva ha'éva ñande kulturapegua? Javy'ápa ñanediferénte haguére, térã jaheja upéva ombyai pe unida? Jajepy'amongetákena. Ha ñane kriánsa? Mba'éichapa umi mba'e jahasáva oafekta pe ñapensáva iporã térã ivaiha? Algúno imitãme ohasa provléma ifamíliape pe vevída káusare. Heta ohasa asy imitãrõ guare, ha ko'ág̃a okakuaapávo odesidi ndo'umo'ãiha vevída. Ha opensa odesidi vaiha umi si ho'úva vevída, ndohasáiramo jepe la rrája. Chupe g̃uarã ivaieterei oje'u vevída. Ótro katu ovy'ava'ekue imitãme, ha hógape ojekaruha órape siémpre oĩva'ekue vevída, péro avave ndo'urasái. Ha mba'épa ikatu ja'e ñañemonde lájare? Umi yma hekoky'ava'ekue ikatu opensa diferénte ko témare. Chupe g̃uarã ikatu ivai hína, ótro ermánope g̃uarã ndaivaíriva. Peteĩ ermáno iñexihentetereía noñatendéiramo, ikatu oovliga umi ótrope opensa hag̃ua ha'éicha. Ñamoĩmi peteĩ ehémplo ikonosídova. Cuatro ermána oho áutope opredika hag̃ua kampañaháre. Umi óga kilómetro opyta ojuehegui, mombyry opyta. Pe primer ógape, pe ermáno omaneháva ha ikompañéra oguejy pe áutogui ha umi ótro mokõi opyta, ndaipóri oho hag̃ua. Pe óga jára ojapo heta pregúnta ha omoñepyrũ hikuái peteĩ estúdio. Las docepotáma umi ermána oúrõ guare pe áutope. Ovy'a oúvo hikuái. Oiméne pepilláma la oikótava. Peteĩva umi ermána opyta va'ekue pe áutope he'i. Ivuéno, ore ndaikatumo'ãi roanota ni un minúto la ore aktivida. Mba'épa oiko? Ha'e oñe'ẽma ikompañéra vése, ha ha'e noñeme'ẽiramo jepe enkuénta oovligase hína iñamígape opensa hag̃ua ha'éicha. Ha'e noanotaséiramo la óra, péa idesisión, péro mehorvéta kuri ha'énte oikuaárõ pe odesidíva. Algúno paíspe oĩ jepi umi gía ohechukáva umi turístape umi lugár. Irrekorrídope ojevisita jepi tupao yma guare ojehecha hag̃ua pe arkitektúra. Oĩramo voi pe rrekorrídope, algúno ermáno oikénte pe tupaópe. Chupekuéra g̃uarã ha'ete oikéva peteĩ muséope. Ótro ikatu oime oho anteve pe rrelihión fálsape, ha ni mba'evéicharõ ndoikemo'ãi ndéve peteĩ tupaópe, ni peteĩ funerálpe térã kasamiéntope. Chupekuéra g̃uarã ivai jaike peteĩ tupaópe. Káda ermáno odesidi diferénte orekóvo enkuénta pe ikonsiénsia, ha ñande jarrespeta va'erã. Upéi ñañe'ẽvéta upéare. Ko'ã ehémplo ohechauka mba'eichaitépa Ñandejára puévlope oĩ diferénte kláse de persóna, ha jareko diferénte opinión. Ñañeporandumi, Mba'éicha ikatu ñamantene pe unida? Mba'épa he'i Pablo kuri? Peñeha'ãmbaite peime hag̃ua siémpre, siémpre peteĩ ñe'ẽme. Ñamantene va'erã pe unida. Mba'épa he'ise upéva? Tekotevẽha jajesakrifika jasegi hag̃ua ñaime unído. Primeroite, tekotevẽ jaikuaa porã umi ermáno opensa diferénteva ñandehegui. Ñañeha'ã jaikuaa umi mba'e ohasa va'ekue, péa ñanepytyvõta ani hag̃ua ñarreaksiona vai nañaiméi jave de akuérdo hendivekuéra, ani hag̃ua jahusga chupekuéra. Pablo omyesakã porã ñandéve upéva Romanos capítulo 14-pe, versículo 4. La he'íva isensíllo péro hesakuaitépe. Jalemína upéva Romanos capítulo 14-pe. Ame'ẽta peẽme tiémpo. Versículo 4. Máva piko nde rehusga hag̃ua peteĩ esklávo ahénope? Ha'e ndaha'éi nde esklávo, síno Ñandejára hína ipatrón. Upéicharõ Ñandejára oreko derécho he'i hag̃ua iporãpa térãpa ivai upe ojapóva pe esklávo. Jehová oipytyvõ hína chupe oĩ porã hag̃ua henondépe. Jaleemi jeýna pe primera párte. Máva piko nde rehusga hag̃ua peteĩ esklávo ahénope? Mba'épa odesidi umi hués? Álgien ha'épa kulpávle térã ndaha'éi kulpávle? Péva ndaha'éi ñande traváho, Jehová hína pe hués. Ñamaña va'erã ñandejehe ha ñantrena ñane konsiénsia. Péicha ñamantenéta pe unida ha pe py'aguapy kongregasiónpe. Péro ani ñanderesarái pe oĩ porãva térã oĩ vaíva odependeha avei pe situasiónre. Ñande hendápe porã jahecha va'erã opa mba'e. Mba'épa ñanepytyvõta jajapo hag̃ua upéva? Ko'ýte jadesidíta jave álgo oĩ porãpa térã oĩ vai. Sapy'ánte la Biblia direktoite he'i ñandéve, péro ótro kásope katu nahániri. Ñañe'ẽmi jeýna pe tupaóre, ovalépa jaike térã no? Ikatu pende reikohápe péva ndaha'éi provléma, péro oĩ lugárpe si ha'eha. Penemandu'áke, ko diskúrso oñehendúta ko múndo tuichakuére, ha heta lugár rupi kóva ha'e peteĩ provléma. Hi'ãite oréve ko informasión penepytyvõ ermanokuéra. Ñamoĩ chupe mokõi ermána orekoha iména ndaha'éiva Testígo. Mokõivévagui omano isuégra. Pe funerál ojejapóta tupaópe. Peteĩva umi ermána odesidi oho, pe ótra odesidi ndohói. Pe ermána odesidíva oho, oreko enkuénta pe tupaópe oñeme'ẽtanteha peteĩ diskúrso. Ndojepuraheimo'ãi, ndojejapomo'ãi ñembo'e ni ótro típo de adorasión. Ha'e ndaha'éi va'ekue voi rrelihiósa, upéicharõ ndoafektái chupe umi mba'e. Iména ha iparientekuéra ovy'átama ha'e ohónteramo upépe ha oguapy. Pe ótra ermána idiferénte la isituasión. Ha'e upe iglesiapeguare kuri ha oikuaa umi hénte opartisipaha pe selevrasiónpe. Ha okyhyje ojapórõ g̃uarã álgo ombyasýtava. Iména hentekuéra ifanátiko umi kostúmbrere, ha ha'e ndosegíriramo umíva, ipochýta hikuái. Ipahápe, py'aguapýpe porãnte oexplika iménape ohóramo ikatuha oheja vai hína chupe, ha mehorvétanteha ndohóiramo. Ko'ã mokõi situasión jahecha va'ekue idiferénte. Ko'ág̃a jahechamíta cuatro pregúnta ikatúva jajapo jadesidíta jave peteĩ mba'e ijetu'úva. Arrepetíta umi pregúnta, ame'ẽ hag̃ua tiémpo umi oanotávape. Ko'ã pregúnta iñimportanteterei ha iporãta jarekóramo enkuénta káda ke jadesidíta peteĩ mba'e ijetu'úva. Peĩmapa preparádo? Número uno. Mba'épa ombovy'áta Jehovápe? Arrepetíta. Mba'épa ombovy'áta Jehovápe? Péa hína la iñimportantevéva, ñambovy'a Jehovápe. Mba'éichapa jaikuaáta mba'épa ombovy'a chupe? Vuéno, ikatu jaheka mba'e konsého bíblicopa oĩ. Upéva ikatu jajapo ñainvestigávo pe índicepe o pe gía de estúdiope. Mba'épa oreko va'erã enkuénta peteĩ ermána iména ndaha'éiva Testígo odesidi hag̃ua ohótapa peteĩ funerálpe ojejapóva peteĩ tupaópe? Penemandu'ápa algún téxtore? Por ehémplo, Primera de Pedro 3, 1. Tembirekokuéra, peñemoĩ va'erã pene ména poguýpe. Jehová ovy'a tembirekokuéra oñemoĩ jave iména poguýpe, taha'e Testígo o no. Péro pe ména autorida oreko límite. Ha'e oñeme'ẽ Jehovápe, ndaha'éi iménape. Ha'e oñeme'ẽ Jehovápe, ndaha'éi iménape. Entónse, Primera de Pedro 3, 1. Ha mba'épa ohechauka Isaías 52, 11? Ani pepoko mba'eve iky'ávare, pesegi penepotĩ. Moisés léi poguýpe, álgien opokóramo álgo iky'ávare, iky'áma Jehová renondépe. Algúno ermánope g̃uarã ijetu'ueterei la ohendúramo oñembo'eha japu umi omano va'ekuégui. Chupekuéra g̃uarã ha'ete voi la opokóva álgo iky'ávare. Ótro katu opensa pe situasión ojoguaha peteĩ alúmno ohendu jave iprofesór ombo'eha japu pe evolusión rehe. Oĩramo odesidíva oho tupaópe peteĩ funerálpe, odesidi va'erã ndopartisipamo'ãiha ni peteĩ kostúmbre rrelihiósape, ni opurahéivo ni he'ívo amén oñeñembo'epa rire. Ani ñanderesarái, ñande ñambovy'ase Jehovápe. Vuéno, péa pe primer porandu, Mba'épa ombovy'áta Jehovápe? Pregúnta número dos, Mba'éicha ikatu oafekta umi ótrope la adesidíva? Arrepeti jeýta, Mba'éicha ikatu oafekta umi ótrope la adesidíva? Nañaofendeséi ningo avavépe. Ha'éramo jepe peteĩ desisión personál jahátapa peteĩ kasamiéntope térã funerál, lomímonte. Ñapensa va'erã mba'éichapa oafektáta umi ótrope la jadesidíva. Ikatu oafekta umi ótrope mokõi hendáicha. Oiméne pepilláma pe primero. Algúno lugárpe peteĩ Testígo oikéramo tupaópe, umi ótro ermáno ikatu ou ndorrespetavéi chupe. Jahechami pe segunda fórma ikatúva oafekta ótrope. Pe odesidíva oho ikatu ndojapói mba'evete ivaíva. Péro mba'épa ikatu oiko peteĩ ermáno ipyahúva osegírõ iñehémplo ihentemano jave? Ikatu iparientekuéra ojopýgui chupe ojapo peteĩ mba'e Jehovápe ndogustáiva. Ke lástima, ajéa! Pablo ndoadorái va'ekue umi ta'anga, upévare ikonsiénsia nomolestái va'ekue chupe ojoguárõ so'o oñevendéva merkádope oñekuave'ẽ rire umi ta'angápe. Ha'e oikuaa umi ta'anga ndaha'eiha mba'eve. Péro oĩ ermáno oadora va'ekue umi ta'anga oiko mboyve chuguikuéra kristiáno. Ha'ekuéra oñeñandu vaíta ho'úramo pe so'o, chupekuéra g̃uarã ha'ete ku okarúva hína umi ta'angakuérandi. Páblope g̃uarã iñimportánte umi ermáno opensáva. Ha'e omboykénte pe derécho orekóva iñermanokuéra rehehápe. Aníkena ñapensa, Mba'evetéko chéve, oiméramo pe ermáno oñeofende, péa ndaha'éi che provléma. Péro oiméramo ñande hína la py'ỹi ñañeofendéva umi ótro odesidívare, jajerure va'erã ajúda Jehovápe jahecha hag̃ua pe situasión hendápe porã. Ko'a peve jahecháma tekotevẽha ñambovy'a Jehovápe ha jareko enkuénta umi ótrope. Pregúnta número tres. Mba'érepa ndajaruréi konsého? Peanotámapa? Mba'érepa ndajeruréi konsého? Ikatu ansianokuéra ndohasái pe situasión ñande jahasávare, péro hetápe oikuaa hikuái. Ikatu oikuaa álgien ohasáma va'ekuére pe situasiónre ha mba'éichapa ombohovái. Térã oikuaa mba'éichapa pe ojedesidi va'ekue oafekta umi ótrope. Por ehémplo, mba'éichapa orreaksiona pe kongregasión álgien odesidírõ guare oho tupaópe peteĩ kasamientorã térã funerálpe. Mba'éichapa ojeipuru va'erã umi párte michĩvéva oĩva tuguýpe? Péa py'ỹi oñeporandu avei ansianokuérape. Ovalépa jaipuru o no? Pe Cuerpo Gobernante oipota káda uno jadesidi upéva. Mba'épa he'i la Biblia? Vuéno, he'i ñamboykete va'erã pe tuguy. Péro oĩ umi párte michĩvéva, ha umívagui oñeguenohẽ umi párte michĩve jeýva. Mba'e moméntopepa pe tuguy ndaha'evéima tuguy? Upéva jadesidi va'erã káda uno. Algúno ikatu he'i, Péa ningo michĩeterei rasáma, ndaha'evéima tuguy, che aaseptáta. Péro ótro he'i, Nacheinteresái la michĩramo, péa tuguy. Che ndaipotái. Ha jarrespeta va'erã avei pe ermáno opensáva. Ñamoĩ peteĩ ehémplo. Pe áire oreko mokõi komponénte prinsipál, nitróheno ha oxíheno. El 99 por siénto pe áire ha'e ko'ã mokõi gas. Ha pe un por siénto hembýva? Pe un por siénto hembývape oike hetave gas, dióxido de carbono, hidrógeno, neón, umi párte michĩvéva. Ansianokuéra oñatende porã va'erã oñe'ẽ jave ko témare, ani ojapouka ermanokuérape la ha'ekuéra opensáva. Por ehémplo he'ívo, Che ndaaseptamo'ãi mba'eve. Oipytyvõnte arã ermanokuérape ontende hag̃ua la Biblia he'íva, ha'ekueraite odesidi hag̃ua. Jarrepasami jeýna, ñambovy'a va'erã Jehovápe, jareko enkuénta umi ermanokuérape ha jajerure konsého. Número cuatro. Amboykémapa tiémpo Amboykémapa tiémpo añembo'e ha ajepy'amongeta hag̃ua pe adesidítavare? Amboykémapa tiémpo añembo'e ha ajepy'amongeta hag̃ua adesidi mboyve? Ñande ningo ñambovy'ase Jehovápe. Ani jadesidi apúrope ha upéi jajerure chupe tañanevendesi. Iporãve jajerure Jehovápe igía, jajerure rangue chupe tañanevendesi jadesidi riréma. Rehendúmapa algúno he'i chéve che konsiénsia opermiti? Péro ñapensamína, mba'épa oreko enkuénta odesidi hag̃ua? Ojapo piko umi cuatro mba'e jahecha va'ekue? Oinvestigápa oikuaa hag̃ua mba'épa ombovy'áta Jehovápe? Opensápa mba'éichapa oafektáta umi ótrope? Ojerurépa konsého, oñembo'e ha ojepy'amongetápa odesidi mboyve? Térãpa ojapónte la oimo'ãva oĩ porãha? Jehová ndoipotái jajapónte la ñaimo'ãva oĩ porãha. Oipota ñamoldea ñane konsiénsia asegún la Biblia. Jehová ndoipotái jajapónte la ñaimo'ãva oĩ porãha. Oipota ñamoldea ñane konsiénsia asegún la Biblia. Tekotevẽ ñahekombo'e ñane konsiénsia la Biblia rupive. Páblope ndoestorvái va'ekue ikonsiénsia opersegírõ guare umi kristiánope, oimo'ã ojapoha Ñandejára volunta. Péro ohechakuaávo la Jehová opensáva, oikuaa okambia va'erãha. Tekotevẽ jaikuaa mba'épa Jehová opensa pe jadesidítavare. Jaleemína Jeremías 17:9. La he'íva ko'ápe siertoite hína. Jeremías capítulo 17, versículo 9. Yvypóra korasõ itraisionerove oimeraẽ mba'égui, ha ojedesespera rupi ikatu ojapo oimeraẽ mba'e. Máva piko oikuaa porãne chupe? Ñane korasõ itraisionéro. Ndahasyiete ñane korasõ ñanetraisiona hag̃ua peteĩ ñane hénte oñemosẽramo kongregasióngui. Pe persóna ndoikóiramo ñande rógape, jaikuaa tekotevẽkueténte ikatuha ñañe'ẽ hendive. Oiméramo ndajajepokuaaguasúi hese ndaha'emo'ãi provléma. Péro ñamoĩ chupe jajepokuaaiterei hague hese, upépe ijetu'uvéma. Jajapónteramo la ñane korasõ he'íva, jajesegirangue la Biblia he'ívare, ñambopukuvéta pe tiémpo jahasáva hendive ha ñamoĩta kualkiér exkúsa. Ñane korasõ itraisionéro. Umi cuatro porandu angete jahechava'ekue ñanepytyvõta jajesegi hag̃ua la Biblia he'ívare, jajesegi rangue ñane korasõ he'ívarente. Jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa algúno ermáno osegi ko konsého ha mba'éichapa umi ansiáno oipytyvõ chupekuéra. Ko'ã entrevístape oñeñe'ẽ umi funerál ha umi kasamiéntore. Ko'ã téma ijetu'ulénto heta kultúrape. Jahechamína. Japónpe oĩ diferénte rríto rrelihióso ojesegíva asegún pe persóna okakuaa ohóvo ha pe estasión del áño. Ñande Testígo siémpre ñaneunído ha ndajaipotái pe kongregasión oñemongy'a pe rrelihión japu káusare. Upévare espesiálmente oĩ peteĩ mba'e ijetu'úva umi Testígope. Omanóramo álgien ndaha'éiva Testígo, ohótapa o ndohomo'ãi ifunerálpe? Jaha mboyve peteĩ funerálpe, primeroite voi jajasegura va'erã ndajapartisipamo'ãiha umi rríto rrelihióso ojejapóvape térã umi mba'e okondenávape la Biblia. Jarekóvo enkuénta la he'íva Segunda a los Corintios 6:14, ñande ndajajaposéi mba'eve ñanemomombyrýtava Ñandejáragui. Avei, ndajapartisipáiramo jepe umi rríto rrelihiósope, tekotevẽ jareko enkuénta umi mba'e jadesidíva nomoñepysangamo'ãipa hína ñane ermánope. Siémpre jarekose enkuénta la he'íva Lucas 17:2. Péicha ñane ermáno noñeñanduvaimo'ãi umi mba'e ñande jadesidívare. Pe tercer kósa jareko va'erã enkuénta ha'e ñane konsiénsia. Iñimportanteterei jajepy'amongeta la he'ívare Gálatas capítulo 6 versículo 5. Upépengo he'i porã káda uno oguerahataha ikárga. Umi ansiáno tekotevẽ avei oreko enkuénta ko prinsípio. Umi ermáno ikatu oporandu chupekuéra odudáramo ohótapa o ndohomo'ãi pe funerálpe. Péro umi ansiáno imandu'a va'erã ke ko'ã mba'e káda ermáno odesidi va'erã asegún opermiti chupe ikonsiénsia. Ndaikatúingo oñemoĩ peteĩ rrégla ojekuaa hag̃ua ikatúpa o ndaikatúi ojeho ko'ãichagua funerálpe. Káda ermáno orekóramo enkuénta umi prinsípio oĩva la Bíbliape odesidíta jave ko mba'ére, pe kongregasiónpe oĩ py'aguapy ha ojerrespeta káda ermáno situasión. Ojejapo jave péicha ojekuaa mba'éichapa pe kongregasión iñunidove, pórke entéronte ikonsiénsia potĩ ha vy'ápe oservi Jehovápe. Che ningo Namibiaygua, ha che cultura Oshiwambo ha hetave cultura africana. Oreko heta costumbre espiritista ojejapóva jepi oñemendaha díape. Lastimosamente che familia ndaha'éi testigo. Upévare Ben ha che rojepy'apyetereíkuri mba'éichapa rojapóta ore kasamiénto. Ha'ekuéra nontendéi mba'érepa che apreferi ajapo la Biblia he'íva asegi rangue umi kostúmbre ojerekóva. Ore roñekompromete pe pandémia mboyvemi ha ore kasamiénto rojapo va'erãkuri por videokonferénsia. Upévare roñepyrũma roñeimahina mba'emba'épa ikatu oiko ore kasamiénto aja ha ikatúva omoñeñandu vai ermanokuérape. Roñeha'ã roheka umi téxto bíblico ikatúva oaplika ore kásope. Ha avei rojerure peteĩ ansiáno iñexperiénsiavape orepytyvõ hag̃ua. Ha'e he'i oréve ropensa hag̃ua la he'ívare Proverbios 14:15. He'i oréve ani hag̃ua roguerovia oĩramo he'íva ajapóta péa o ndajapomo'ãi péa ág̃a ne kasamientohápe. Pépe rontende ore ha'eha la rresponsávle umi mba'e oikótavare pe kasamientohápe, ha orerehe odepende ojejapo hag̃ua la Biblia he'iháicha. Ótro téxto roreko va'ekue enkuénta avei ha'e Primera a los Corintios 10:23. Ore roikuaa rorekoha derécho rojapóvo oregustaháicha ore kasamiénto, péro rorekóva'erã enkuénta avei mba'épa umi ermáno opensáta umi mba'e rodesidívare. Ore ndoroipotaieterei va'ekue avave oñeñandu vai térã oñepysanga voi katu ore káusare. Amo ipahápe osẽ porãmbaite opa mba'énte. Igustoiterei legálmente kuri. Jasegi umi konsého oĩva la Bíbliape, nde'iséi ndaikatuiha jajediverti. Oipytyvõ katu ñaneunidove hag̃ua. Romendárõ guare, entéronte umi oĩva upépe ovy'aiterei orendive. Ha ore ndoroikói rojepy'apy, sera ke álgienpe omolestáta umi mba'e rojapóva? Síno rodisfrutántema ha roreko heta rrekuérdo porã upe díagui. Heta lugárpe ñane ermanokuéra odesidi va'erã heta mba'e ijetu'úva oiko jave kasamiénto térã funerál. Umi ansianokuéra ojapóva tuichaiterei oipytyvõ. Sapy'ánte algúno doktór he'i umi Testigokuéra oñokontradesiha, pórke algúno oreko diferénte opinión umi tratamiéntore. Algúno oaseptáramo peteĩ tratamiénto o peteĩ párte michĩvéva tuguýgui, ha'e oimo'ãma enterovéva oaseptataha, péro upéi og̃uahẽ ótro Testígo orrechasapaitéva umíva. Pe doktór ndoikuaavéima la oikóva. Umi doktór nontendéi mba'éichapa omba'apo ñane konsiénsia. Ndovaléi jajepy'apy ha'ekuéra nontendéi haguére jarekoha diferénte opinión. Ñande javy'aiterei jaservi haguére Jehovápe. Ha'e ome'ẽ káda únope liverta jadesidi hag̃ua. Apóstol Pablo omensiona cuatro kualida ñanepytyvõtava ñamantene hag̃ua pe unida. Jahechamína upéva Efesios capítulo 4-pe ha ñañekonsentráta versíkulo 2-pe. Jahekamína Efesios capítulo 4 ha jaleéta versíkulo 2. Aje'i jalee haguéicha versíkulo 3 al 6-pe, Pablo oipotaiterei ojeiko peteĩ ñe'ẽme. Opensa meme upévare. Ha ko'ág̃a he'i ñandéve ko'ã cuatro kualida ikatuha ñanepytyvõ ñamantene hag̃ua pe unida. Versíkulo 3-pe he'i kuri, Peñeha'ãmbaitéke, peñeha'ãmbaitéke siémpre peiko peteĩ ñe'ẽme. Tekotevẽmante jajesakrifika ñaime hag̃ua peteĩ ñe'ẽme. 2-pe he'i, Siémprekena peneumílde ha peiko py'aguapýpe, avei penepasiénsiakena ha peñoaguanta mborayhúpe. Iporãite, ajéa? Mávapa umi kualida, Humilda, py'aguapy, pasiénsia ha mborayhu. Ñaneumílderamo, nañapensái ñande siémpre jarekoha la rrasón. Ndajaikomo'ãi jaovligase umi ótrope odesidi hag̃ua ñandéicha. Ñarrekonoséta Jehová ha'eha pe Hués, ndaha'éi ñande. Ha jaikoséramo py'aguapýpe, ñapensáta mba'éichapa pe ja'éva ikatu oafekta umi ótrope. Nañaofendeséi chupekuéra, ñapensáramo jepe diferénte chuguikuéra. Ani ñapensa vai ñane ermánore. Oje'éramo ndéve peteĩ mba'e neofendéva, eñembo'e eñe'ẽ mboyve. Eñembo'e eñe'ẽ mboyve. Pe oporohayhúva siémpre oĩ dispuésto oporoperdonávo, oipytyvõ kongregasiónpe oĩ hag̃ua py'aguapy. Ha ajépa jaagradese ñane ermanokuéra ipasiénsia haguére ñanderehe. Upéicharõ, ñanepasiénsiake avei hesekuéra, pórke káda uno ñanediferénte ha ñande progréso idiferénte avei. Ñanemandu'ákena upévare. Vuéno, ja'éma kuri pe jadesidíva ombovy'a va'erãha Jehovápe. Péro ikatu avei ñambovy'a chupe ñañeha'ãramo oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe. Ha upearã sapy'ánte tekotevẽ jajesakrifika ha ñamba'apo jejopy. Káda uno jajapómante va'erã ñande párte. Ha umi ansianokuéra oĩ unído hikuái. Ha péicha omoĩ ehémplo porã. Umi ansiáno oñe'ẽ lájare ojekuaa va'erã upéva. Ndapejapóirõ, umi ermáno opensáta oĩha división, ha péva omoñeñandu vaíta pe kongregasiónpe. Ndapeiméi jave de akuérdo, pesolusiona peneañoháme, siémpre pehechaukávo ojupe pejorrespetaha. Oĩramo opensáva diferénte, péva nde'iséi ha'eha peteĩ mala persóna. Ñantende porã va'erã upéva, ha oĩramo orekóva ótra opinión, péva ikatu ñanembo'e ñandéve álgo, ikatu tekotevẽ jahecha diferénte pe situasión. Siémpre ñapensa va'erã pe ótra persóna ikatuha irrasón. Ha ñande puvlikadorkuéra, oimérõ ijetu'u jajogueraha porã hag̃ua algúnondi, jajerure Jehovápe tañanemoldea, jajerure rangue okambia hag̃ua pe ótra persóna. Ñapensa, mba'ére Jehová ogueru chupe iñorganisasiónpe. Jesús he'i va'ekue avave ndaikatuiha ou Itúa ndoguerúiramo chupe. Mba'épa Jehová ohecha pe persónare che ndaikatúiva ahecha? Enterovéva ñaipytyvõ va'erã pe kongregasiónpe oĩ hag̃ua unida ha py'aguapy. Hi'ãite Jehová tosegi tovendesi ñande esfuérso. Grásia ermáno Splane péicha oremokyre'ỹ haguére. Ko'ág̃a rodesidíma roñeha'ãmbaitétaha siémpre roiko peteĩ ñe'ẽme ha py'aguapýpe. Hetaite mba'e porãma ñaaprende ko seksiónpe, ajépa? Mba'épa jahecháta ág̃a ótra seksiónpe? Upéva oñemopyenda hína Romanos capítulo 15 versículo 13-pe, he'íva, Ñandejára ome'ẽva esperánsa tomyenyhẽ pene korasõ tuicha vy'a ha py'aguapýgui. Ñahendúta peteĩ série de diskúrso orekóva siete párte, upépe jahecháta máva mávapa umi omono'õ va'ekue py'aguapy. Ñainvitákena avei ikatúvape guive ohendu hag̃ua ñanendive pe diskúrso púvliko hérava Mba'éichapa ikatu oiko ndehegui Ñandejára amígo? Japurahimína ko'ág̃a Kántiko número 113, ohechaukáva mba'éichapa ñande ko'ág̃a jaikóma py'aguapýpe. Ko kántiko título hína Ñandejára puévlope jaiko py'aguapýpe. Japuraheipa rire, káda uno ikatu oñembo'e pe lugár oĩháme. Hatã porã japurahéi Kántiko número 113.